Azul, azul. Islam Archi, azul. Tapotit, partagit le live. Partagez surtout. Azul Lumière. Coucou. Partagez ce live. Ce qui est bien. Partagez. Salut Célina. Ça va ma belle? Non, elle veut pas. Gabi, meskin, ça y est, ça. Azul a Naṣer. Naṣer, nɛid ak matchiɣ. Ak matchiɣ, azul ask. Ak matchiɣ. درت والو فيها. أجا كارثة. Salut Suzanne. Salut Nounou. Partagez, partagez live. Partagez live. Merḥba yes-wen akk widak i d-yusan. Azul fell-awen. Azul a Nounou. Salut Sofiane. Amek a Sofiane, ça va? Tečča neɣ tečča ara? Tufiq, azul. Azul a Skan, a meqqar. Au moins que tettuɣal après. Naṣer Montréal. Nniɣ-d ad d-tawiḍ si tmurt. Ih, tessneḍ les papiers, mačči ad d-tawiḍ si tmurt a Naṣer. Ah. Ini-yi-d kan. Partagez, partagez live, partagez. Partagez kan, aɣ-d-iṣubi. Partagez. Ulac la flèche jaune. Ay a tawaɣit. Amek ara xedmeɣ tura, ah? Tampaɣin jmaɛ ɛeddat. Bijou. Azul fell-ak, ça va? Ça va. Lliɣ ɣer Naɛima. Tɣennaḍ, azul a Naṣer. Ɣennaɣ, ɣennaɣ. Tamaziɣt ttɣenniɣ. La, ɣennaɣ s umunḍel. Ur nesli ara. Kečč tufiḍ. Maca ɣur iruḥ iɣenna bla ma yenna-yaɣ-d keččini, mazal tura laman deg yergazen-agi. Oh, bɣiɣ ad d-rnuɣ, parce que 22 heures, timeɣriwin. Ah? Iruḥ ɣer live Naɛima iɣenna. Ah, tettaliḍ-iyi-d f 11, attan 23 heures. Ah, xemmem-it-id, azekka ad t-id-nexdem tameddit, ama nɣen. Ah, tameddit, tameddit, saliɣ décor. Tameddit i d-nessali le profil. Deg yiḍ, qeṣra, qeṣra. Qrib ad nqeṣṣer. Qeṣra, qeṣra. Azul fell-awen. Azul a Marseille. Azul. Azul. Lamia, Lamia. Labas, azul fell-awen. Ass-agi qeṣra, ass-agi. Naṣer. Oui. Ajdid ad waliɣ alwal-wagi. Da Vinci Code. Da Vinci Code، نهضر العربية برك. واش راكي لاميا، لاباس؟ لاباس خويا. كيفاش لحقت عندنا بالعربية؟ نهضروا قبايلية. لا، bon، français، نهضروا français. وين راكي زادو؟ يهضر بالفرنسي قبيل. في ميزك، وين راني؟ Pardon؟ في ميزك، وين راني؟ في تونس. Chez toi, c'est sûr. C'est sûr, je suis chez moi. كيفاش هادي؟ وين؟ واش قلت لي؟ زادو ولا بجاية، تيزي وزو، Paris. À ton avis. نعم؟ À ton avis. Moi, je dirais Bogota. أنا يظهر لي راكي في بوغوتا. آه، قريبة عليا بوغوتا. Ouais. Je suis en France. Ah, d'accord. Ça va, la famille, bien, la santé? لاباس، الحمد لله، وانت حبيت تزوج ولا؟ علاش لو كان نلقى مرا والله avec plaisir. الحق، ها الأسد. ناصر، تجدعني دي مونريال. والله avec plaisir. وكيفاش تدي قبايلية ولا كيفاش غادير معاها؟ نموت على قبايلية. شوفي، mon rêve ندي قبايلية، surtout من بوجي. بجاوية، ton rêve تدي بجاوية. نموت عليهم. واش بيهم؟ واش عندهم؟ عندهم كلش، عندهم، ils ont tout. Et elles ont tout, tout ce qu'un homme désire. Oui. Elles ont tout. Elles sont belles, sages. قفازة. بريزونتيها لنا هاد البجاوية اللي belle, sage. بريزونتيها لنا. والله غير أنا عندي، non، عندي حبابي، عندي حبابي بجاوية، والله ما شاء الله. ولا كش ما تعرفي وحدة تبريزونتيها لي، avec plaisir. Déjà حنا حاصلين، حنا ما لقيناش لينا وما لقيناش. إيه، بكل ما لقيناش، انا كاع رانا نحوسو. Donc، اسمح لي برك دافنشي كود دقيقة. نصار. Oui. واش نخدم؟ ما بريزونتي سي ثمورث. Ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Ad teqqimeḍ din? Ih. Aha. Ih, sinon ma la rǧiɣ akka terwi. Ẓriɣ ara, والله mazal rnu ṣber cwiya. Rnu ṣber cwiya, on sait jamais, derrière les Canadiens. Au cas où nufa sya neɣ sya, pas de souci. Bɣiɣ ad si tmurt, mais tu vas entamer une histoire alors que mazal ma Ad uɣaleɣ direct, ad kemmleɣ ayen d-iqqimen ussan-iw, ad rdeɣ, nexdem lmaryaj, ad neqqim dinna. Netta ad as-iniɣ, am présenter si Canada, ar taggara ad d-taf iman-is tbuji si tmurt. Ad d-taf iman-is di taddart. Ad d-taf iman-is di taddart, ur tettbuji ara. Diri balak lexḍi. Sina bɣa ad tezweǧeḍ, ad bɣiḍ Canada. Yiwen kem-id-iṣaḥ. Ah, zzwaǧ-i d amezwaru. Toujours pas de match, mais j'ai pas changé, j'ai rien changé. Ah non, ça. Et pourtant, tikad yellan entre 36, 38 di Fransa qwant, di Lezzayer qwant. Eh, llant, mais est-ce que llant tidak i iqeblen yiwen 51 ans? Il n'y en a pas tant que ça. Tagi yesɛan un enfant teqbel, je crois entre 40 et 50, non? Iḍelli sliɣ, biwḍeɣ-d en retard iḍelli. Qleɛ mbuṣa dayi. Eh, tella yiwet iḍelli, d ṣṣeḥ. Oui. Mais di Fransa, waqila tesɛi ara les papiers, neɣ amek akken-nni? Tesɛa un enfant, ur ẓriɣ ara. 12 ans, non. Ǧamal, Ǧamal, acu k-id-yella teqqareḍ? Anɛam, Ǧamal. C'est pour les Kabyles, Dounia. C'est des Kabyles. Ma tebɣiḍ, si tu veux épouser un Kabyle, Allahumma barik, aql-aɣ dagi nesɛa Leqbayel. Mais ma yella tebɣiḍ Iɛraben, la, ulac aṭas. Ur nesɛi ara, parce que ur fehmen ara taqbaylit. ما يفهموش قبايلية. ما نقدروش نطلعوا ناس ما يفهموش قبايلية. واش حبيتي نهضر معاهم؟ دافنشي كود، على بالك بلي عندنا بزاف الشروط حنايا ولا ما على بالكش؟ Bien sûr, راني هنا، je suis là, je suis là. هذا نقبل كاع الشروط. ثانينا، شنو يخمم les annonces, les commentaires؟ نقبل كاع الشروط. Salut هدى. Ça va, Nassim? Ça va. هدى، حبيتي تزوجي؟ شنو بغات تزوج؟ Oui. أنا هدى. أنا حبيت نتزوج، ولكن أنا مغربية وانتم جزائريين. ما عندكمش مشكل؟ Allez, Lamia, s'il te plaît. دابا داكشي اللي كاين. مروكية هادي. دابا. أنا مروكية. هذيك تيديها، هذيك تيديها، لاميا، لاميا. أنا تاني. أنا تاني، أنا تاني. Non, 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 c'est terrible. لاميا. حنايا مول اللايف، حنايا مول اللايف. لاميا. Ils sont partout, ils vont faire tomber le live, Lamia. Il faut les sortir là-bas, là. Qu'est-ce que tu fais là, là-bas? Les modérateurs. C'est un live entre Algériens. لاميا، أو خليني نتزوج بها. خليني نتزوج بها، واش خي حالة. Azul fell-awen. اخرج. فيها دابا les Marocains. دابا هدى. شتي عندنا هدى. ما يتزوجوش بالمروكيات. انا نتزوج مروكية. انا عندي بزاف ياخذ المروكيين بزاف. انا عندي ma cousine نديها، نديها. مارسيا يا سيدي، غير فاش تهضر. روح. نزوج. Rǧu tura Marsi s leɛqel. شتي تهضر واش غديني غاسي. هيا هدى. Oui اختي. دابا جيتي لهنا عندنا، واش جابك عندنا؟ داكشي مزيان، عندي قال consul. يا ربي، يا ربي. أزدف كان في فوق مستوى كي يخمم. كاين. حنايا خوت، حنايا الجزائريين مع المغاربة، حنا خوت. Bien sûr, bien sûr. درت لكم فيديو، شتيها؟ حنا خاوة خاوة مع المراركة. حنا ماذا بينا، انا كي ندير، عبالك كي ندير فيديو على الجزائر يجوا المراركة من تحت. خاصة شكون هذه؟ هدى. هدى منين من المغرب انتيا؟ انا حدا قنيطرة. قنيطرة. خيار الناس. هيا جارتي. انا نسكن بين فقيه بن صالح. انا نسكن بين فقيه بن صالح وبني ملال. تبارك الله، ما شاء الله. قلت. درت الزواج. شو سوي كاع؟ Les Marocains sont des Amazighs. أمازيغ تاع المروك تيا، ماشي من الريف. أنا من الريف، oui، الناظور. من الريف؟ تهضري تمازيغت تاع الريف. شوية، شوية، شوية. شوية، شوية. شوية، شوية. حبيتي تزوجي ب algérien، t'es sûre؟ بغات قبايلي. شحال في عمرك؟ عندي 41. 41. Oui. راكي في المروك ولا راكي في فرنسا؟ Non, je suis de France. Ah, tu es de France. جهة في فرنسا، Paris؟ Non. ماشي من باري. أنا في لتحت، لتحت، لتحت باري. قول، oui. Bon, المهم، هدى، إلا حبيتي ديري annonce عندنا، بعتي لي en message privé. زيدي بعتي لي les photos، وبعتي لي كاع واش لازمنا les informations، شحال في عمرك، واش قريتي، ما قريتيش، واش تخدمي، وين تسكني، منين أصلك، شحال سحقيتي، واش راجل اللي حبيتي، شحال في عمره، عنده concours ولا شنو؟ عندنا un outil IA، راهو كي تشوفي، Match Kabyle IA. عندنا un outil نديرو des formulaires recherchés. إلا كاين شي واحد قبايلي يحوس marocaine، نبعثهولك. إن شاء الله، شكرا. مزوجة، مطلقة انتيا ولا jamais؟ لا، ما مزوجة، ما مطلقة، ما مضروبة، ما كاين والو، ميزيريا. والو. وعلاش؟ واش راكي تستناي باش تزوجي؟ جاش النصيب. ما لقيتيش نصيب في المروك؟ لا. رانا هنا، ما تخافيش. اسمعي، والله كاين اللي يقولوا لي جيبيها لي مروكيه. شوفي، بعتي لي message privé، بعتي لي كلش message privé، وزيدي بعتي لي la photo تاعك. واخا زين، شكرا. ندخل عندك. واخا. شكرا هدى، بعتي لي ندير لك l'annonce، ومن بعد كي يكون عندك dossier عندنا طلعي تقصري على راحتك. تيكون dossier عند، لا، انا اصلا راني خدام معاه، شفتكم دابا دايزه كنسمع ليكم وطلعت نقصر معاكم شويه. هاي كتر خيرك، خلاص. لا، معليش، مرحبا بك. فيك بركه اختي، بالسلامه. شكرا، merci. Merci, c'est gentil. مرحبا بك اختي. يا يما سوالم كان سامع توفيق لمية. توفيق، اسمي سلامية. نعم، سلامية، سلامية، ثق ثق نعم، بيلي ثق في لارا. اجي تعمر سنة. عيني دا خويا، عيني. Alamya zik yiwen i taddart. Iqqar-asen uxxam-nsen zewǧet-iyi, zewǧet-iyi, amek i iɛǧebni taddart-agi, ini-asen tini, aɣerbal n tteryel, i s-qqaren wat zik. Nnan-as ad nḍegger aɣerbal, axxam n deg ṣṣbeḥ, d axxam la ad tzewǧeḍ. D akem-tufiq yebɣa ad m-ixdem aɣerbal n tteryel. Tameṛṛukit tedda, tatunsit tedda. Mačči, tellement d tameṛṛukit, balak ad tḥuss iman-is ayen iqales, On la met à l'aise, ur s-teqqar ara daɣen. Xaṭi, xaṭi. Teqqar-as des racistes. Akka, ça. C'est à cause de ça. Atan Da Vinci Code. Bɣiɣ ad t-id-ssaliɣ Da Vinci Code, mi ǧǧiɣ-tt armi tfukk lhedra. Tḥuss ara iman-is, ilaq ad s-tekkseḍ cṭuḥ. Bɣiɣ ad s-nekkes cṭuḥ leḥya-nni meskint. Ma s-teḥam. Voilà. Aha, Tufiq, am iqqar kan Buṣaɛḍ dagi, efk-as aparapluie, meqqar ma yella ugeffur ad idduri. Kan am iya. Am iqqar kan Buṣaɛḍ dagi, Buṣaɛḍ dagi. Nisma yekkat ugeffur, efk aparapluie. Yezga akked Aurélie, atan yerna-d Naɛima. Naqal Aurélie kan tura yerna-d Naɛima. Ɛeslama-k. Ageffur di Montréal. Meqqar Naɛima attan deg uxxam, maɛlic, anef-as. En tout cas, Aurélie. Aurélie, ɛla kulli ḥal, tezwar-aɣ Aurélie. Akka Tufiq. Asya. Teqqareḍ kan Buṣaɛḍ dagi. Ad nkemmel l'affiche n Asya meqqar. Buṣaɛḍ, qqel srid ar leqlul. Ça va, lave-vaisselle. Ulac mnaɣ isarden. Ma yekkat ugeffur, ad k-tkellem ya aparapluie, meqqar ad tedduriḍ akka tara ugeffur fell-ak. Akka, la mya, tixer kan. Tixer kan, tura tina ttɛanu. Acḥal ay yettgallan fell-i, lukan teẓreḍ a Meṣṭafa acḥal ay yettgallan fell-i, Lamya, tixer-as kan. Tixer-as kan i Lamya. Ccetwa, ccetwa. Ruḥ kan, ruḥ. De toute façon, tzewǧem akk ḥaca nekki. Taïsa ɣas cfut fell-as. Yak Lamya ad teqqimeḍ d aneggaru. Ad k-d-nceggeɛ si tmurt. Ak tmurt ad k-ceyyɛeɣ nekk i ma tebɣiḍ. Naṣer atan idizespir, ak-iqqar ruḥ awi-yi-d si tmurt. Xaṭi Naṣer, ur yettawi ara si tmurt, ad nerǧu, ad as-tesḥab Kanada. Ak tmurt la tawlid d tidak akk. Voilà. Kanada, kan ala ras-hum tulawin divorcé di Kanada. La tasi. Dawḍent kan ɣur-neɣ. Ass-agi ma ulac Naṣer, ma yella dɣa dayen ulac akk, ad tt-nsi ɣer tmurt. Ok, y a pas de souci. Am ulac taḥdayt deg tmurt n Gerduni. Ciṭuḥ lmelḥ ass-agi. Wi d-hedder ɣef lmelḥ, leɛnaya-k. Allah yebgi, ma lam ixuṣ ciṭuḥ lmelḥ. Ulac Sabrina, ulac Tafat, ulac Balbal. Sabrina, yelli-s tehlek cwiya, donc tɛedda. Tudert n Tafat attan da, Duduc attan da. Anwa i k-ixuṣṣen? Txuṣṣ ulac Balbal akked, Balbal akked, alimt-d, alit-d a Tudert n Tafat. Alimt-d, ad tsetḥimt ara ur ttakka tiẓri-ya. Ma ṣubbeɣ ay asent-ǧǧeɣ amkan. Xaṭi, xaṭi, yella umkan. Naṣer, yella umkan pour l'instant. D'accord. Bɣiɣ kan ad tṣubbeḍ. Même Lamia ma teḥwaǧ receveur, ass-agi yella umkan, atan usawal. Wallah. Da Vinci Code. Ah, Da Vinci Code. Tugad-ik tmeṛṛukit-nni. Oui, Lamia. خفتك هذيك المروكية يا خويا، بعدتها تجري. خلعتها. خلعتها، وش بيك هكذايا؟ حنا on n'est pas des racistes خويا، حنا نحبوا المراركة، إخوة في الدين. D'accord. إيه، خلاص. واش لاميا، كش ما كاينة مرا une femme pour moi ou pas؟ انت على بالك ما لازمش نلقاك dans un autre live de mariage، ما لازمش نلقاك تدراغي في توك توك. Promis, je drague jamais sur TikTok, hein. Ça fait pas longtemps que je suis sur TikTok, hein. Ok, donc اصبر دقيقة برك ندير لها l'annonce لآسيا. Alors, Asia, 35, 33, 33, elle est à Rouen, en France. Elle est d'origine Bgayet. Jamais mariée, pas d'enfant, universitaire, bac plus 5, bac plus 5, di tmurt. En France, elle est pâtissière. شحال قديس؟ Ta ur ẓriɣ ara شحال. Administration, ça y est, les papiers. Pas de papier. Ah, mobilité géographique dans toute la France. Imawlan-is di tmurt, nettat travail. Travail. Sportive, ur ḥṣiɣ ara sportive. Asia, ma yella tu es en train de m'écouter, leɛnaya-m, écris-moi en privé. Religion islam, je pense. Alors, religion musulmane, non, ماشي musulmane. Je suis musulmane. Est-ce que pratiquante? Non, ماشي pratiquante. Tettẓallaḍ, tettuẓumeḍ neɣ ala? Non. J'ai écouté kulci d-tenniḍ a Asia, ur smeḥseɣ ara les audios-nni i d-tefkiḍ, sliɣ-asen. Tettẓallaḍ, tettuẓumeḍ, Asia? Oui, ta taille lqedd-im, acḥal lqedd-im? Acḥal lqedd-im a Asia? Acḥal, ini tebɣiḍ ad taɣeḍ yiwen 50 sna, tprésenteḍ Tufiq. Tesɛa les papiers, bonne situation, Tufiq. 33, cukkeɣ ala Tufiq, 33, mecṭuḥ. Femme battante. Ah, femme battante, partagez, partagez le live. Partagez le live. La partagez le live i yelhan. Kter u taputi. Partagez. Wah, acu n cciɛa. Ameqqran ur d-iban ara ass-agi. Anwa? Ya Meqqran, anda akka telliḍ? Awi, zgelli ɛad ad d-izgelli. Meqqran. Meqqran. Wala xtiɛeddat. Oui. Alors, pratiquante, elle cherche un homme. Est-ce que tebɣiḍ yiwen i yeɣran neɣ ala? 1m65. 1m65. Est-ce que tu veux un homme i yeɣran neɣ xaṭi? Est-ce que tu veux un homme, acḥal leɛmer, l'âge surtout, niveau d'études? Tebɣiḍ yiwen i yeɣran am kemmini neɣ tu t'en fous? Axdem niveau minimum bac. De quel âge à quel âge, ur ẓriɣ ara. Ah, ilaq-am régime, a Asya. Asya. Ilaq-am cwiya n régime, ha. انت ما فهمتش كيفاش راه يمشي هاد اللايف. هاي تهدر لي في les messages privés، هاي تشوفني في اللايف. على بيها راني نهضر وحدي كي المهبولة هنايا. حاشا المهبولة. الله يعزك خويا. الله يعزك. آه، ربي، ربي تسمح السلامة، ربي. عسلامة مهودة، عسلامة. Bal ur tesɛi ara kidaya. Bɣa ma tceggeɛ akk, ma tceggeɛ akk, txuṣṣ balbal. Tceggeɛ i balbal, a sidi. Tceggeɛ i balbal. Bɣa ma tceggeɛ i balbal. Mačči d lexṣaṣ i txuṣṣ, d la famille, d tawacult, ad nseqsi fell-asen quand même. Ta Balbal, Tafat n tudert, Tudert n leḥmala, Sabrina, isem-is, Marcel. D'ailleurs, ur d-tban ara. Meqqran, win ixuṣṣen ad Sara, neɣ isem-is, Sonia, neɣ aql-aɣ deg twacult Lamia, c'est normal. Bien sûr. Ah, bien sûr. Anwa kkseɣ si la liste? C'est pas la logique, c'est pas la peine de dire. Iwa, ɛeddi, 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 mci bessif. Tewɛer tnummi. Ma tuɣaleḍ, ma tebɛeḍ Lamia, nuɣal akk am Motorola n zik, iportable-nni mecṭaḥ, balak live, balak ad tekcem ar live nniḍen, balak ad lḥeq iportable-nni mecṭaḥ. Motorola. Ulac deg-s TikTok. Ulac deg-s TikTok. Ala. Atan yuɣal-d Ɛebdelɛali meskin ṣṣbeḥ-agi, as-nniɣ. Cfiḍ iportable-nni Motorola. Elle est très belle quand même, Lamia. Mais elle est très belle tout court. Ils sont cons, les gens, là. C'est quoi, elle est très belle quand même? Pourquoi quand même? Elle est très belle, là. Quand même, ah ouais, quand même. Ben oui, il a rajouté quand même. Il est... Oh là là. Alors, en France, c'est vrai, elle veut un homme entre 30 et 42. Jamais marié, neɣ tqebleḍ yiwen divorcé? Tɛeṭṭleḍ bac ad d-répondiḍ a tinnat. Ah, on va y passer la nuit, hein. Bac plus 5, ma nuɣ ara. Qqarent akk déjà, la limite-ines 42. La limite-ines 42, déjà. Waḥed leqrayt teɣramt, ma seḥfeḍ-ikent. Attan tuli-d Amal meqqar-it wans. Amal alit, teqcicin akk tissetḥant duduc akk tudert. Azul. Azul a Yasirem. Taǧǧarǧiw, taǧǧarǧiw. Azul a Dudu, azul fell-awen, fell-akent. Azul, ça va, Yasirem? Salut Amel, comment tu vas? Ça va, Lamia. Nsa leḥmala, azul. Labas. Aslama, azul, aslama. Acu i Tufiq? Ilaq ad yili jamais marié. Azul. Izga d aseqsi. Alors. Ça va? Am xemmeɣ sport indifférent, fumeur indifférent, tissit occasionnelle, ccemma indifférent. Ccemma, oui, a wlidi. Ccemma indifférent a Asya. Leqbayel ttcummun akk, yiwen divorcé. Mi ara d-kecmen kan live-agi, kra n waki qqar ur ttcummuɣ ara, ttcummun akk Leqbayel. Ttcummun akk, tessen akk. Ah, ma, ttfeẓẓan akk, même chewing-gum, ttfeẓẓan chewing-gum. La, ɛaci ttsetḥin dayi kan. Xaṭi, xaṭi, Tufiq, mačči irkelli, xaṭi. Même chewing-gum, ttfeẓẓan chewing-gum. Ad d-tekkseḍ yiwen ugalif akin ur ttcummuɣ ara neɣ ssaɛa. Chewing-gum, a Lamia, ilaq normal ad nfeẓ chewing-gum, ya. Mačči am ccemma chewing-gum. Chewing-gum, ad tiliḍ jeune, ma tesɛiḍ tuɣmas. Ah. Chewing-gum obligatoire. Seqsaɣ-kem-id kan. Alors, je match, je match, je match, Asia. Tufiq ma s-txedmeḍ l'annonce, ini-as ur yettsekkar, ur yettcummu, alma ad yettfeẓ chewing-gum. Ad nwali, zeɛma ad teqbel yiwet ahat. Tufiq, change les conditions. Akka d rruḥ, akka ḥeqq Rebbi, d rruḥ, asmi ma nɛac-k-iyi. Qqim akka, célibataire, célibataire. Ah, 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 yelha leɛqel. Buṣaḍ, ayen, aql-aɣ. Kkes-iyi, a Tufiq. Eh. Ah, ur nqebbel ara. Ah, ur nqebbel ara. Ilaq ad k-nxeṭṭer. Ilaq ad k-tmeɣra-inek. Tguma Lamia. Mačči nekk i yegguma. A Tufiq, aseggas-agi d ayen iɛedda. Kečč qabel ar ṣṣber, ma nruḥ ma lawan imi ttɛelliqen ddekar i tneqlin. Ahat, ncallah. Wala kečč akken iɛelleq ddekar. Tguma Lamia, tenna-yak uḥwaǧeɣ-k daya. Nniɣ-as mi teddigutiḍ, mi teddigutiḍ, ruḥ, ruḥ ar Naɛima. Qebleɣ, Naɛima qebleɣ. Anti d Naɛima? Naɛima Tafat. Txeddem la musique. Naɛima ɛemmi. Ah, bien, l'ambiance. Wallah. La, ɣas d ajwi, a Lamia, Tufiq ad ilɛeb si laɛḍ. Mi ddigutiɣ, ɣas d ajwi ad ilɛeb yis-m. Je vais vous marier. Iyya, iyya, iyya. Iyya, iyya. Aya, Tanina-agi, waqila txeddem les lives n zzwaǧ ula d nettat. Ɛawen-iyi a tin. Amek i txeddmeḍ kemmini, la tesɛiḍ tamacint? Ruḥ kemmi xeddem libre, nekk xeddmeɣ s tmacint, ad nwali anda yelḥeq. Ah, dayen, le magnifique, le magnifique, le magnifique, lakin kkset-as stylo, weddi, kkset-as stylo. Marseille. Bon, ceggɛeɣ-ak un message privé, ini-yi-d kan ma d lkunt-agi i d-tenniḍ fell-as neɣ ala. Ceggɛeɣ-ak un compte, ini-yi-d ma d lkunt-agi fell-as i d-thedreḍ la dernière fois neɣ ala. Consul. Zeɛma d-isel consul. Ma tufiḍ-as-d yiwet, ipaṛi rnu-d yiwet i nekkini a Tanina. Amek i s-teddiḍ akken deg l'affiche-nni? Toujours tma tɛekk taḍsa. Même Lamia temmut deg taḍsa. Imi s-teddiḍ akken Lamia, tettmačči widak nnayeḍ, nekkni tettɛassa-yaɣ. Eh. Ad k-txedmeḍ l'affiche, après, au lieu ad k-tḥewwes, ad k-tettḥewwes acu ad txedmeḍ. Iɣaḍ-ik lḥal. Non. Ḥebseɣ, deg wasmi i d-tenniḍ akken aḥeqq Rebbi ar ḥebseɣ. Ad tamneḍ belli ḥebseɣ neɣ ur tamneḍ ara? Ah, tḥebseḍ kullec. Tḥebseḍ ur tettḥewwiseḍ ara tilawin, tḥebseḍ ur tettḥewwiseḍ ara tlana. Ur fhimeɣ ara iman-ik. Ɛama tejbed-ik-id. Oui. Teṭṭalay partout. Mélodie, je veux me marier, ok? Même Tufiq yebɣa ad yezweǧ. Akken ɛabd ad rnuɣ ssmana-ya, ama tɛawed-as. Akken ad nruḥ nekk i k-axem la démission collective. Bɣiɣ ad s-iniɣ a Tufiq, ilaq ad nruḥ ɣer wabɛaḍ n tmeɣriwin, ad k-d-nexṭeb direct dinna, am zik-nni. Ad ina ad tt-id-jebdeɣ weḥd-i. Ah. Ah, Lamia meskint. Wagi i d-tenniḍ, wagi i d-tenniḍ a consul? Ulac consul ɛni? Ah, Lamia meskint tettkonsentra ar tmacint. Qwan leḥsab, qwan. Bɣiɣ ad tzewǧem, ayo, bɣiɣ ad tzewǧem, bɣiɣ ad tzewǧem. Ad twaliɣ llan lɣaci ilaq ad matchiɣ. Kiki, mi teqqimeḍ kan zdat tmacint-agi, teṭṭef la pression. Teṭṭef la pression, ilaq ad matchiɣ, ilaq ad matchiɣ, anwa i matchi? Wagi kan i yeddawan di lmux-iw. Partager tamacint-nni, ad nezir akid. Kettpartajiɣ dayen, kulci iruḥ. Ala, les modérateurs kan. Un informaticien. Ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara. Elle est pas en ligne, tmacint-agi-inu. Elle est pas en ligne. Ad zewǧeɣ deg Tezmalt. Deg At Mlikec, neɣ? Deg At Mlikec, Mlikec. A sidi lmufaq. Ad zewǧeɣ. Ketẓub cḥal n message teqcicin. Lamia, match-moi, Lamia, match-moi. Mačči ɣer. Bɣan akk ad zewǧen, ad sṭalin, bah oui. Acu tebɣuḍ, lɛibad akk. Tiqcicin buṣant, irgazen buṣant. I texdem Lpari. Acu kem-yewwin au compteur a Lamia, acu kem-yewwin au compteur? Tucin-am-d le compteur. Aḥeqq Rebbi. Da Vinci, iruḥ Da Vinci, qḍeɛ layas. Lɛeslama-k a Ḥsen. Ḥsen isem-ik, neɣ? Ah, tesɛiḍ la mémoire, bravo. Xaṭi, teksiḍ-iyi-d un message, je viens d'écouter ton audio. Donc, ad ruḥeɣ ad waliɣ kan ma yella tesɛiḍ déjà la fiche s compte-agi neɣ ala. Je pense pas. Ma tecfiḍ fell-as. Jamais d-tuliḍ, neɣ? Si, si, si. Ça fait acḥal ayagi. Acḥal ayagi, hein? Ouais. Attends, je vais voir. Yaxi, ça va, ur kem-yuɣ wara d'abord? Labas, i keččini, amek tettiliḍ? Ad kem-ihenni Rebbi. Xaṭi, ur tesɛiḍ ara s lkunt-agi, teẓriḍ? Tesɛiḍ la fiche. Kunt-agi-inu neɣ? Tok tok-agi, ah. Ǧeɛǧeɛ-agi. Ah, non, non, non. Fkiɣ-am-in akk, ila dinu. Ur tbeddleḍ ara le pseudo? Non, jamais. Ihi, aqbel ad sɛuɣ tamacint, ihi d-uliɣ. Zman tkarnit. Neɣ, aṭas ayagi, 3 mois-agi, 4 mois. Zman un peu plus, un peu plus. Zman lkulnac. Sɛiɣ ara, ihi. Ihi, ad nɛawed ɣef tikkelt. Ad ig Rebbi ul-nkem. Ḥsen, acu d awal, mi d-ketbeḍ message-nni i d-ketbeḍ akken? Ad txedmeḍ 11 avril, 11 avril. Qadim zzaman. Ussan-nni Lamia la douche i tesɛa. Tura tbeddel, tura tuɣ cwiya. Aql-i uɣaleɣ Ferrari. Ih. Akka, akka. Xemḍeɣ, ur texdimeḍ ara la cam ihi, a Ḥsen. Xemḍeɣ la cam. Non. Ruḥ xemḍeɣ la cam. Ṣala lǧerwas. Tura akkagi, neɣ? Ah, 2 secondes kan. 2 secondes. On sait jamais lmektub i k-id-yettwali, hein. On sait jamais lmektub i k-id-yettwali, donc c'est très court, ma yella tesɛiḍ la barbe, xdem-as akka, jjal akka. Sinon, tf, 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 plaṭi. Teqsed-iyi teqbuct-iw. Ẓriɣ, ẓriɣ, vite. Plaṭi. Ah, k-ixẓer Rebbi cciṭan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. En deux, deux, hein, s'il vous plaît, en deux, deux. Ok, deux, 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 deux. Vas-y, là. Même akka. Zzit uzemmur, jjal, udi, amargari. Ah, tura d zzit. Hata, aql-ak, Allah ibarek fik, a beau gosse. Hata, hata, deux, deux. Deux, un, gars. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ah ouais? Alors, 45 ans. Dayen, ihi, mazal. Ah, non, nekkni, l'âge-agi nettuɣal ar deffir, nettumɣur, non? J'ai 46 ans tura. 46, mi d-ketbeḍ message-nni ar ass-agi terniḍ aseggas. D acu i d-ketbeḍ message-nni ar ass-agi? Anda tzedɣeḍ? Tzedɣeḍ en France, anda? Paris? Dans le sud, dans le sud. Marseille bébé, Montpellier. Dans les environs. Non, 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 pas Montpellier, mais dans le sud, exact. Voilà. Anda, acu yellan di lebḥer, lebḥer. Marseille bébé, ihi. Perpignan. À côté, non, l'Espagne. Perpignan, c'est l'Espagne, non, jamais. Le sud, قريب à Marseille. Marseille bébé, ay. Marseille. Voilà. Di la France, d aqbayli. Wansi-k di tmurt? Ah, Tizi Uzzu. Anta lǧiha? Aẓeffun, Ɛeẓẓugen. Buɣni, yeqqar Buɣni. Leɛnaya-k, yeqqar Buɣni. Non, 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 mačči n Buɣni, xaṭi. Wansi? Lǧiha Ɛeẓẓugen. Ɛeẓẓugen. Buzgan. Entre Buzgan et Ɛeẓẓugen. Aruḥ. Jamais marié? Si, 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 marié, divorcé. Divorcé. Sans enfant. Tecfiḍ ɣef la discussion-nni d-newwi akk zzman? Ẓer acḥal n profil i sɛiɣ. 500, ɛeddan 500. Wigi n tmacint déjà ur d asen-ceffuɣ. Wigi n tmacint déjà ur d asen-ceffuɣ. Alors là, widak Ya Rebbi ceffu. Asmi lliɣ s lkunnac dɣa ttuɣ-ten akk, xemreɣ-ten akk, alt supprime si lmexx-iw, parce que widak i d-yuɣalen ara, ça veut dire ur bɣin ara ad zewǧen. Alors, teɣriḍ niveau d'études? Ih, ilaq niveau d'études i ɣer. Bien sûr. Ah, Rebbi, ma je peux pas dire tout ça dans le live, non? Non, obligé ad d-iniɣ. Universitaire neɣ lycéen? Lycée tḥebseḍ neɣ la fac? Neɣ le CEM? Lycée, lycée, lycée. Non, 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 lycée. Niveau bac. Acu txeddmeḍ? Alors, niveau bac, voilà. Dagi, chauffeur international. Chauffeur poids lourd, d semi-remorque. Voilà. Chauffeur PL. Situation administrative, ok. Ok, ok, ok. Tesɛiḍ les papiers? Tesɛiḍ administratif? Asnahar d poids lourd. Mačči double nationalité bṣaḥ. Ah, dagi, c'est, je pense, c'est amek ara kem-id-sfehmeɣ tura dagi-nni. Eh, maɛlic, ur yessefham ara. Acḥal qedd-ik? 1m80? 12. 92, Allah ibarek, Allah ibarek. Alors, tebɣiḍ yiwet ad tili di lǧiha n Marseille, neɣ tezmer ad d-tas ar Marseille, neɣ tezmer ad truḥeḍ keččini ma yella tebɛed fell-ak? Non, nekki, je peux pas déménager, non, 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 non. Donc, non. J'ai un poste de travail, je peux pas le... Propriétaire di Marseille? Qqaren-ak, on change pas l'équipe qui gagne. Ṣaḥ. Salut, Rima. Alors, imawlan-ik di tmurt? Voilà. Ah, imawlan-iw di tmurt. Salut, Rima. Tebɣiḍ yiwet ad txeddem neɣ ad teqqim deg uxxam? Ad texdem, ad texdem, ad tẓer anda ara texdem. Ur txeddem ara n'importe quoi, kan akka, anda truḥ ad texdem, non. Sportif, keččini? Oui. Ddexxan, tissit, ccemma? Non. J'ai tout arrêté. Même pas kagi, Nouvel An? Non, walu. Même pas ccemma? Walu, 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 walu. Très bien. D ineslem, musulman? Ah, dagi tura, acu ara m-d-iniɣ dagi, ma nkun aql-aɣ nleḥḥu kan. Algéroise, teqqar bravo, mi tḥebseḍ kullec. Merci, Rnima. Cœur du jour, ah, xemsa. C'est gentil. Amek, musulman neɣ ala? Tura dagi, tura nekk acu ara m-d-iniɣ, nekk ara m-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur ttuẓumeɣ ara. Ṣraḥa, raḥa. Mais, ur ttuẓumeḍ ara, non pratiquant. Eh, normal. Voilà, non pratiquant. Tettwaliḍ yiwet din l'islam, neɣ ad ay-d-paseɣ la chrétienne? Eh, bah oui, eh, bah oui, bah oui, bah oui. Eh, bah oui. Eh, ça fait yiwen ur tettẓum ara non pratiquant? Eh, non pratiquant. Non, ça veut dire, musulman non pratiquant. Acu zdat? Remḍan une fois par an. Ma yella txeddmeḍ ula d Remḍan, ça veut dire tu pratiques pas. Ça veut dire ul-ik kan, musulman daxel n wul. Tagi. Ah, deg leɛmer ẓumeɣ deg lḥayat-iw. Lukan ad iqqim ḥaca netta. Ad k-id-rnuɣ ɣer gma. I win yettẓumun ara, win yettẓumun ṣṣabrin. Partage, partage. Aw-d-iniɣ acu yessalayen live, les habitués. Les habitués, aw-d-iniɣ acu yessalayen live, yessalayen live d les commentaires akked d les partages. Wigi d le plus important. Mbeɛd tapotage yettas-d en troisième position, tapotage. Lamia, win yettuẓumen ṣṣabrin, yettuẓum ara Remḍan, amek? Wali kan un message. Acu yeswa? Yerna ḥeqq Rebbi, kima commentaire, ḥeqq Rebbi, Lamia, ẓif acu tettruẓuɣ, ḥeqq Rebbi, ḥaca f ɛla ǧal lqahwa. D aya, ur tesseɣ ara toute la journée. Wali kan commentaire-agi Tanina. 1m92, 1m92, c'est bien de boire de temps en temps. Fehmeḍ kan l'altitude. C'est une question d'altitude. Tanina, tu m'as tué. Salut Nadine. Ah, voilà, là, ḥebseɣ, ḥebseɣ tissit. N'hésitez pas à mettre vos commentaires. Mais ma txedmem les commentaires, ce serait bien txedmem un seul mot. Xedmet, par exemple, tayri. Tayri, neɣ amour, neɣ live, neɣ kabyle. Xedmet akk le même mot clé, bac kan TikTok ad ifaq, ad iceggeɛ exactement la communauté-nneɣ. C'est la volonté, hein. Tzemrem ad txedmem di les commentaires, ad txedmem di les commentaires-nwen kabyle. Love, love daɣen, ad iceggeɛ les amoureux. Kabyle ad iceggeɛ Leqbayel, ad iceggeɛ. Ma ilaq aṭas i ixedmen kabyle ɣef tikkelt. Yelha tikwal bnadem ma d-yaf iman-is izmer i kullec, netta d la volonté kan i ixuṣṣ. Je pense pas TikTok-agi yessen acu lmeɛna-s tayri, hein. Ah ouais, tissin, mazal tissin ara. Tayri-agi ḥṣiɣ ara ad tt-yefhem TikTok. Nettɣar. Nniɣ-awen-d ɣer, je me suis documentée sur le sujet, nniɣ-awen-d qu'est-ce qu'il y a. TikTok-agi tayri ilaq ad s-tessekteḍ s tcinwat, mačči s teqbaylit. Ur ara tayri. Amour kabyle. Mariage kabyle, voilà, xedmet mariage kabyle, c'est bien. Alors, Tfukkeḍ yid-i dayen? Mazal. Alors, tebɣiḍ yiwet teɣra neɣ teɣra ara kif kif? Ah, je m'en fous. De quel âge à quel âge i tebɣiḍ? Ah, tura dagi, c'est pas important la religion. De quel âge à quel âge? Ah, de 30 alamma d 36, 37, 38. L'essentiel, il faut penser à... C'est 30 à 38, hier. Non, j'ai dit 32. Ça va, Adrien. C'est 32 à 38. Ah, 36, 37, voilà. En France, neɣ ad si tmurt? Merci, Ɣnima. Ah, wa, xaṭi, xaṭi, rḥem, tecfiḍ ara parti di tmurt, tewwḍeḍ dagi, une fois tewwiḍ lekwaɣeḍ, les problèmes tzemreḍ zeɛṭer. Non, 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 non. Tamurt, Mačči d kečč i d-iceggɛen les papiers n divorce, non? Mačči d kečč. Ah, xaṭi, d leɛqed. Iceggeɛ-iyi-d yiwen, iceggeɛ-iyi-d le papier de divorce, yeqqar-iyi divorce ay tmurt. Nniɣ-as ihi, bien. Tebɣiḍ yiwet ḥiǧabist neɣ mačči ḥiǧabist? C'est pas pareil, c'est pareil neɣ ilaq ara tili ḥiǧabist? Tu t'en fous? D'accord. Sportif neɣ mačči sportif, c'est pas important. Anda kan divorcé. Sport, y a pas de problème. Ah non. Xaṭi, ilaq ad tili jamais mariée. Mais kečč, tu es divorcé. Ah ouais, ça fait ma divorcé, nekk aql-i ad divorcé, non. Divorcé sans enfant. Je préfère non. Non. Ok. Bon, et mais ça y est, les papiers. Je m'en fous. Tu t'en fous. Alḥemdullah, tserrḥeḍ-d yiwet. Dayen, aql-aɣ nsellek. Nsellek, Alḥemdullah. Ad nwali. A sidi. Ya labudda, nuɣal, nuli tuli yesna. Nuɣal ar questionnaire. Ah, mais dagi alammi chacun son choix, kemmini, kul yiwen amek yebɣa. Balak ad sen-ternuḍ ma d-tawiḍ iḍebbalen neɣ d les artistes, txedmeḍ-as ma tzewǧeḍ, ad s-d-ternuḍ akk. Voilà. Belle femme civilisée. Ad txedmeḍ tameɣra la salle neɣ deg uxxam kan. Ar zzwaǧ akka d nniya. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, nniya, ḥaǧa ibanen d nniya. Akka, ɣ-ẓer akka. Mais malheureusement, tiḥdayin, ttxemmimen akk négatif. Ttxemmimen akk négatif. Gumman ad tteklen f Rebbi. Zéro match, zéro match twaɣit. Atan acu i yeblukin akk dagi. 40 tugiḍ, 41 tugiḍ. Ah non. Tebɣiḍ 38 max. Il faut avoir des enfants, non? Ad nkemmel akka ddunit neɣ d iɛezriyen, non? Ya ma tkemmel akka, 40. 40. Ad k-id-yerẓeq Rebbi, ncallah, a gma. Ncallah, ncallah, ad ig Rebbi awal-ik ar win n Rebbi. Rebbi yerẓeq akk Rebbi ǧamiɛan. Amin. I tagi, ur mačči ara ɛni? Acu i yeḍran ɛni dagi? Xerben-am lxir waqila. Sɛa lḥeqq win i yettɣennin akken i teǧǧi tteswira ma tugad Rebbi. Yenna-yas yiwen urumi, a madame. Neɣ d acu i s-yenna yiwen urumi? Yenna-yas awri-yi ɣer Rebbi deg uxxam-igi ulac igerdan. Ih. Tesliḍ neɣ mi d-ɛiwdeɣ? Aha. Bah oui. Ilaq ad immet yiwen weḥd-s deg uxxam, ulac. Yenna-yas yiwen urumi, awri-yi ɣer Rebbi deg uxxam-igi ulac igerdan. Ulac igerdan. Wallah. Voilà. Iwa, yewɛer lḥal. Ah, j'ai reçu un appel. Ok, vas-y, vas-y, le temps que ma cherche. Mais celui qui n'a pas de fille mourra son témoin. Akka ttaɣ ḥwaǧeɣ akk dderya akk ad nɛic. On va vivre. Makanic. Ad nṛebbi, ad nawi akanic. Akanic-iw yettceggiɛ yiwen. Zweǧ kan. D acu tsemmamt tufiḍ Paris? Ad ttṛebbiɣ iqjan. Akanic yerna ifelfel. Imcac. Ad tafeḍ iman-ik isma taḍsa. En fait, ad tafeḍ iman-ik tesɛiḍ 10 n yimcac ad tettṛebbiḍ. En fait, le mariage, ad imɣan ad en fait, le mariage yelha, kullec yelha, mais dderya, c'est le fruit d'un mariage. Bravo, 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 Sofiane, terniḍ-aɣ-d tikti tagi. Azul a Lamia, azul fell-awen. Salut Sofiane, amek tettiliḍ? Azul Sofiane. Azul fell-awen, azul a Paris. Ça va? Ça va, keččini amek? Labas. Aql-aɣ nettdemmir. I kunwi? Azul fell-ak. Labas. D acu-t usujet n wass-agi? 50-50 neɣ? Ah, neɣ 60-40? Hder f dderya. Dderya. Ya Laṭif, ya Laṭif, les problèmes. Ya Laṭif. Amek a Sofiane, keččini, ça va? Ça va, Sofiane? Labas, labas a Lamia, kemmi? Yan akk-it. Labas. Labas, mačči, ça va. Nek wi ten-yesɛan yerwa amdegger, win ur ten-yesɛa yugad nnger. Ah, d ṣṣeḥ, nehṛ-ik. Xaṭi lɛali yiwen sin, mačči abatayon, toute une armée de Polonais. Ça sert à rien. Yiwen, yiwen, yiwen sin, berka. Yiwen sin. Yiwen. Akken i xeddmen. Imi ara tesɛiḍ yiwen yeɛwej. Ha? Ad s-kemmleɣ ad t-sɛewjeɣ. Aywa. Ma yeɛwej, kemmel-as. Narrit. Retour chez l'expéditeur. Ad t-ceyyɛeɣ ɣer tmurt, ad t-ceyyɛeɣ ɣer tmurt ad iderreb. Ana ɣer asawen-iqqar tlata. Tufiq, zik-nni seɛɛun-d aṭas axaṭer déjà zewǧen zik, 15 n sna zewǧen. Wallah, d ṣṣeḥ. Tura aql-aɣ d imɣaren. Aql-aɣ d imɣaren, 50 sna mazal ur nezwiǧ ara. Yeɛni, la, nekk i yefkan ṛṛay, ṛṛay-is. Zik, zik, à part 50 sna, mazal-ik jeune, mačči s-, awa, ma, ok. Xalaf, 30 ans, ifuk lfilm-is. Ah, ki jamais, ɣas ad sɛuɣ 80 ans, ki jamais ad ɣliɣ nekki. Toujours. Akken à Paris, jamais ad teɣliḍ. Toujours, avilu, ṭumubil, aḥewwas, kulci da. Lfen, lxedma, tibḥirt, lebni, kulci da. Kullec deg wallaɣ à Paris. Savoir vivre. Ddu, ddu. 50 ans, aql-ak jeune. Bien sûr, ma d imɣaren. Ah oui. Nekk twaliḍ baba, ur s-tettakeḍ ara akk l'âge-ines, tellement dans sa tête il est jeune. Bah oui. Ɣas ad tafeḍ 70 ans, 75, ad tafeḍ il est jeune. Tḥebbi, dynamique. Ça veut rien dire. Baba, plusieurs fois, ma teddu ɣer baba, teqqaren weltma-k, nekk teqqaren gma-m, neɣ tikkelt, nnan-iyi-d argaz-im. Neḥsab-aɣ. Ax, ax. Allah, Allah. Est-ce que tt-id-yettban jeune, kemm-id-yettban d tamɣart? Baba yettban jeune, en même temps nekk baneɣ-d meqqreɣ cwiya. Ah, atan da, atan tenɣiḍ iman-im tura dayen. Amek ad d-iqeddem akka tura yiwen ɣur-k? Ulac wa iqeddmen ɣur-s. Nekk i yettprésentin dagi. Asirem ulac wa yettprésentin teswiɛt-agi. Voilà. Ah. Ggarem iman-nwen di lecɣal i ken-yexḍan, ah. D nettat i d-iqqaren nekk d tamɣart. Ala, win yebɣan, yebɣa-yak tagi. Ad s-d-afeɣ yiwen yebɣa-tt akkihin, ur tettbeddil deg iman-is ḥaǧa. Asirem, asirem ak-teqqar iḥemmel, iḥemmel ibexnunti. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, Allah ibarek fell-ak. Akken yebɣu tgiḍ, lḥemdullah imi telliḍ. Nniɣ-as. Wallah, leɛnaya. Ur d-nni ara. Ad d-afeɣ yiwen akken iḥemmel akken i telliḍ akken. Ur tettbeddileḍ deg iman-im walu. Wa Asirem, ur d-nni ara. Ma yenna-yam, Amal, ma yenna-yam tbeddel lḥaǧa, nnas-as biɛeɣ i Lamia. Nekk daɣen ad s-iniɣ ad k-ḥemmleɣ akken telliḍ. Ah oui, daɣen, c'est obligé. Donnant, donnant. Tesɛiḍ kan dderwa tbeddleḍ isebbaḍen. Ma ur m-d-ɛǧiben ara isebbaḍen, beddel-iten. Bon, Aḥsen, mazal teswiɛt-agi, mais je pense pas tɛeṭṭleḍ, kečč ay d-afeɣ. Sony, wasmi yuɣal-d Sony? Sony, uɣal-d kan, walaɣ-k-in, waqila truḥ tekkseḍ-iyi lfulu, tebɣiḍ ad k-matchiɣ, Allah ma matchiɣ-k. Ruḥ ad k-matchiɣ, ass-agi ufiɣ-k-id tekkseḍ-iyi lfulu, en plus, ḥsab le profil-agi-inek, ad iliɣ ufiɣ-k-id anda nniḍen, c'est pour ça i tekkseḍ lfulu. Kak kkseɣ syagi ad thenni. Clore, clore, je vais clore ta fiche. Ata wassalam. Llan 100 am keččini deg tani d azwel. Tenna-d, tani nufa-d yiwet deg tegzirt. Ala 100, 100-agi ddiɣ-d deg-sen. Pour une fois, c'est pas. Keččini. Tu m'as comptabilisé, hein ? Non ? Keččini daɣen ad k-rnuɣ ɣer Paris, teqqimem kan dagi, tɛitem iman-nsen. Arma kan tufam-d iman-nwen anda nniḍen, nekk ad ken-id-afeɣ, ad wen-d-iniɣ acu xeddmem dinna, ay d-iniɣ Lamia, wac dexlek? Ah, xaṭi, kul ma nufa-d da, anda nniḍen akk, xaṭi. Ah, xaṭi. Nekkni ǧǧan-aɣ dagi, ǧǧan-aɣ di live-agi-inem, ttɣennin-aɣ chaque tameddit, ttɣennin-aɣ taɣect-nni, qqimet yid-i, wanset-iyi. Ur ttruḥet ara. Ur ttruḥ. Ah, c'est vrai, xdem-itt-id à Paris, xdem-itt-id. Di lxaṭer-nwen. Di lxaṭer les habitués, di lxaṭer les modérateurs. Ih, ih, ih. Les modérateurs xas ad zewjen, ad qqimen. Ad qqimen, ad wansen, bien sûr. Tameddit acu xedmeḍ, tkecmeḍ seg uxeddim, teɛyiḍ, tkecmeḍ ɣer live Lamia. Ulac, ulac deg-s ṣṣeḥ. Akken ur sen-ttruẓun ara aqerru-nsen. Partagez surtout, partagez, txemmem les mots-clés. Ass-nni aql-i ha Lamia. Ah, Lamia, ya ruḥ ihi, labas, ça va. Ma Lamia, xir Lamia wala d nniḍen. Llan widak i les habitués, ma yella d-ulin-as, yal d-islam ɛni. Ɛni tufam-d? Ur d-tuɣal ara Sony. Sony, c'est pas la peine ad d-tuɣaleḍ. Qqim kan. Ah, bla lemzeyya, bla lemzeyya, a Sirem. Je savais pas belli c'est Allah. Merci pour le jus. Ah, ẓḍa bi tẓerqaq. Ṭerqim yid-m a Lamia. Oui. Uriɣ weḥd-i. Xedmeɣ-awen-d le coffre pour les cœurs du jour. Merci Axel. Mais je suis bretonne, Axel. Merci pour les cœurs. Azul ameqqran. Iḥerzi. Lfen yerra-yi. Neqqim yid-m a Lamia, haka. A baba ɛzizen fell-i, awal yid-k iɣimi, nferq mebla lebɣi. Acḥal i teshel tnummi, lferq ur s-zmireɣ ara. Uḍan fell-i lweḥc ugara. Teshel tnummi, lferq ur s-zmireɣ ara. Ur ttruḥet ara. Uḍan fell-i lweḥc ugara. Acḥal i teshel tnummi, lferq ur s-zmireɣ ara. Ɣezzifit wuḍan fell-i lweḥc ur gganeɣ ara. Awer tegneḍ akk. Ur gganeɣ ara, 2 ṣṣbeḥ. Ur ggan ara nekkni. 2 n ṣṣbeḥ dagi, ur neggan ara. Wallah. Nekk mačči d acḥal tegganeḍ i yi-ihemmen. Baẓ ɣef acḥal tettenkareḍ. Tebdiḍ ad yi-d-tiniḍ taggara-agi, plus, taggara-agi, anebdu-agi ttɛeṭṭileɣ cwiya. Ma yella lakul, 8 heures, 7 heures et demie. Ṣafi anebdu-agi. Avant midi neɣ l'après-midi? Merci, Axel Tuzert, tanemmirt-nwen a yemma, yemma teččurem-iyi-d les chats-inu d ulawen, acḥal ḥala. Fort. Alors, ad nruḥ ad neɣleq. Karim, ak-iqqar ufiɣ-d a Lamia. Dayen, ufiɣ-d a Lamia, nas mebruk fell-ak. Ufan-d akk ḥaca nekkni. A Rebbi ṣaḥa. Yufa-d, tant mieux pour lui. En couple hors de TikTok. Hop là, c'est bon. C'est bon, c'est Sony, j'espère il y a le follow. Qui c'est le follow, naqal? Ah, oui, il y a le follow. C'est vrai. Oh. La Paco, ɛeslama-inek. Ɛeslama-nwen. Alors, en tout cas, un sujet du jour, hein. D'accord, tefkeḍ tifelflin, tiqerḥanin. Faut-il parler d'argent avant de s'engager dans le mariage? Azal Leqbayel. Amisil wagi. Hada mačči, sujet préféré. Ah oui, d amisil scout. Parler d'argent. D idrimen. Non, non. Faut-il parler d'argent avant de s'engager? Yakan, surtout. Gestion de l'argent, gestion de l'argent. Gestion. Ah, c'est normal, ad poser la question, acḥal tettaɣeḍ, normal. Xaṭi, amek ad tettṣerrifem idrimen? Amek ad tettṣerrif? Amek ad tettṣerrifem idrimen? 50-50 a Lamia, 50-50. Amek, semḥ-iyi kan. Ad tɛiwed 50-50, si Ah, toujours, toujours. On change pas une équipe qui gagne. Nufa-d le lendemain, nufa-n akk les lives n Leqbayel heddren ɣef 50-50. Obligé, obligé. À Paris. C'est normal i k-d-yenna acḥal tettaɣeḍ. Awa, ka ttṣerrifeɣ fuken, fuken. Kullec. Non, ad teqqareḍ, c'est normal i k-d-yenna acḥal tettaɣeḍ. C'est normal acḥal tettaɣeḍ da. Awa, xaṭi. À Paris, la, c'est jamais nniɣ-as i urgaz acḥal tettaɣeḍ. À Paris, qrib, la retraite qrib, daweḍ 25 ans, ad k-ten-tawi, ad k-tečč akk la retraite. Safi tura, madame-iw tura ma tebɣa ad tecc deg berra, ma tebɣa ad d-taɣ kra, sina acḥal i tṣerrfeḍ? Mačči d lmeɛna-agi. Ya bu Rebbi. Tečč i yiman-is, tṣerref i yiman-is. Racid, Racid, à Paris, ad tehder Amal, mais le micro-inu ur yeǧhid ara, Amal, teẓriḍ. C'est pour ça que je coupe la parole. Tban-d ṣṣut-nni yebɛed. Ilaq ad zzenzeɣ iǧa tilifun. Yugad ad tqiḍ tilifun-nni. Ilaq ad d-ceggɛen tilifun ihi. Shel tilifun dɣa. Ad tṣerrfem lwaḥi kan, idrimen-is netta d idrimen-iw, idrimen-iw nekki d idrimen-is, c'est tout. À Paris, est-ce que mačči d winna? Mačči d idrimen à Paris. Ara nhedder ɣef la gestion financière n le couple. Ad d-issnen la gestion. Les projets, deg-s i d-kecmen les projets, deg-s i d-kecmen. Ssinen ara Leqbayel, ssinen ara Leqbayel d acu la gestion, a wlidi. Bahia, ur sɛiɣ ara la black card-agi, avec des couverts illimités. Ba, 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 hati. Atana, zeɛni, atana. Bah oui. Oui, pour vérifier la compatibilité financière, ad qqareɣ nima. Acti d Iṛumiyen, nekkni d Leqbayel nettṣerrif kan nekkni, a wlidi. Aql-aɣ nbennu, nettṣerrif, nsett, lḥemdullah. Wallah, irgazen, l'essentiel, ad yaweḍ kullec s axxam. Voilà. Tilawin, s'en fout, hein. Ah, wamma, Iṛumiyen i yettkalkulin akk ar wannect-a, nekkni ur tt-nesɛi ara tayi, nekkni nettṣerrif. Ma bɣiɣ ad ruḥeɣ ad ččeɣ un grec, ad ruḥeɣ ad ččeɣ un grec, bɣiɣ ad ruḥeɣ ar restaurant, ad ruḥeɣ ar restaurant. Silina, ad tmatchiɣ a Silina. Tiqcicin. Ad teqqar tmatchiɣ a Lamia, berka lehḍur. Ad nmatchi Paco, sagi. Ma d win i yebɣan ad t-ijemɛen, iruḥ ad t-ijmeɛ. Quelles sont les concessions i tzemrem ad txedmem par amour? Les concessions par amour di le couple. Aucune. Les concessions, aucune. هذه واعرة. Tulawin, tulawin. Quelles sont les concessions i tzemrem ad txedmem, acu tzemrem ad tsemḥem deg lḥeqq-nwen par amour? Dayen, ḥbes wul-iw. Ulac, zéro. Zéro. Ass-agi match, ya Rebbi, tenɣam-iyi. Ad wen-d-heddreɣ, ruḥ, qeṣṣret ihi, kad match. Ad wen-d-qqareɣ quelles sont les concessions i tzemrem ad txedmem par amour. Tufiq yezmer, d ara m-d-iniɣ, yezmer le compte bancaire-ines ad t-yefk normal. Nekki, la, mačči deg yiwen wass. Ah, kečč ɛiceɣ nekki, nekki je vis. Qu'est-ce que je peux faire par amour? En fait, quand il Ad yvoyaji weḥd-s. D aṭas. Alors ça. Quelles sont les concessions? Quelles sont les concessions? En amour, il n'y a pas de concession à faire entre Bahia. On est une équipe. Ad teǧǧ ad tvoyaji weḥd-s. La fidélité. C'est une... Ṣṣufi, kečč ad teǧǧeḍ tvoyaji weḥd-s. Nekki? Kini. Ɛmiruc, neqqar par amour chez nous, ça n'existe pas. Allah, Allah. Célina, on dit lui préparer un bon plat. Les concessions. Akken a Tanina, bon plat. Akken. Kma tebɣa tvoyaji ssmana, sina ruḥ 10 ayyam. Ruḥ 15 jours. Barka Paris, barka. Ay, dini, 10 ayyam, ini-as 3 mois. Ini-as ruḥ ar tmurt. 3 chur, ur kem-ttwaliɣ ara, ɛyiɣ deg-m. Jmeɣ. Snin-aɣ-d snat. Tesseḥracem bezzaf a Paris, tesseḥracem bezzaf. Rester fidèle, c'est pas une concession. Rester fidèle, c'est un devoir, bla mzeytek. C'est pas... Nekk ay d-iniɣ, faut pas mélanger entre les deux. personnellement, i d-ini ad ruḥeɣ les vacances iman-iw, direct ad s-d-afeɣ les remplaçants. Atan yuki-t-id Ɣilas, tesɛiḍ lḥeqq a Ɣilas. Direct les remplaçants. Yenna-yak on est tous célibataires. Axaṭer yiwen ur ixeddem, yiwen ur yettaǧǧa di lḥeqq-is. Voilà, c'est ça. Kini d ṣṣeḥ tagi, ad truḥeḍ bɛid. Kini ẓiɣ, ça fait 10 ans de mariage, ya Rebbi, jamais waqila i nemfaraq akk asmi nezweǧ. Nemfaraq yiwet tikkelt, truḥ ɣer tmurt, qrib i yemmut. Yeqqim ɣer, iruḥ ula d netta, yeqqim 2 semaines i yeqqim weḥd-s. Iruḥ. Tiliḍ en couple, le partenaire-inek ad iruḥ en vacances iman-is. Mačči d lecɣal-agi. Wallah, wallah ma ttruḥun. Leḥmala, leḥmala. Atan tḥemmel, tḥemmel. D tagi leḥmala. Kini, je pense, tagi, ad truḥeḍ ad teǧǧeḍ, ça passe pas. Faut rǧel-im mɛa rǧel-k. Aql-ak fi rruda. A Lamia, a Lamia, je vais te donner un exemple. Fi rruda. A Lamia, je vais te donner un exemple. Je vais te donner un exemple. Zeɛma ma tettvoyagim kul yiwen de son côté, il faut pas le prendre mal, neɣ acu. Par exemple, txeddmem, vous avez pas réussi à avoir un congé ɣef tikkelt, neɣ acu, je sais pas. Balak vous habitez pas deg yiwet la région, neɣ deg yiwet la ville. Donc, c'est normal, fehmeɣ-k-id, fehmeɣ-k-id acu bɣiɣ. Parce que tura madame-ik ma tebɣa ad truḥ ssmana xaq ɣef imawlan-is, ad truḥ, kečč d axeddam, t'as pas le choix. Imi yella keččini zeɛma nekk zedɣeɣ di Tizi Uzzu, nettat tezdeɣ di Bǧaya, par exemple. Ad truḥ ad tceyyeɛ, c'est normal, truḥ ar Alger. Voilà. Kečč daɣen tzemreḍ ad truḥeḍ normal, mačči ma tewwiḍ. Bah oui, ad temsefhamem. Ouais, c'est à discuter, c'est pas un crime. Eh ben oui. Ali, Ali, on est la vie à deux, c'est des concessions. Et à deux, il n'y a pas mieux à deux. Alors, donc, soit Marseille, soit Toufik, les commentaires pour faire participer le Rachid, sinon après, on va dire, Ruḥ. Ara kini mačči bac plus, ula amek ad d-ɣreɣ les commentaires. Wali Tufiq. Et bac kan lɣaci ils vont trouver un intérêt à mettre des commentaires. Mais là, thedrem kan weḥd-wen, lɣaci tecbeḥ s isem kan. Alors que l'idée, c'est de faire participer les gens. Di les débats-agi. Changement de pays, Axel. Oui, c'est une grande concession. Ad k-tt-xedmeɣ avec plaisir. Mais là, tewwiḍ-tt-id si tmurt ar dagi. Avec grand plaisir, la concession-agi. Rajt, rajt, ma ad teččem ad nehder cṭuḥ, ad nehder, y a pas de problème. Ruḥ, ruḥ. Eh, tura, par exemple, akka atan zewǧeɣ, atan aql-i s tmeṭṭut-iw yelli. Tameṭṭut-is tebɣa ad truḥ ad tẓer imawlan-is, txaq ɣef tmurt. Nekki d axeddam i lliɣ, ur s-ttafeɣ ara. Ad tceyyeɛ, ad truḥ ad tesɛedda 10 ayyam ad d-tuɣal. Mi mada bya nruḥ lwaḥid. Mi nekk ma d axeddam ad ǧǧeɣ axeddim-iw. I nettat, imagine-toi txeddem, nekki atan ttkemmileɣ lebni. Ad ruḥeɣ ad sfiqdeɣ 10 ayyam ad d-uɣaleɣ. Ur tezmir ara ad txeddem. Nekki, annect-ayi, ça se partage dans le couple. Zeɛma tilim tesɛam les enfants scolarisés. Ur tzemrem ad truḥem di sin, yiwen, bon, tzemrem ad truḥem ad temsefhamem. Ad d-uɣal umbeɛd ad nruḥ lwaḥi, neɣ umbeɛd nettat ad truḥ, ad d-uɣal umbeɛd ad nruḥ lwaḥi. Ya téléphone, ya le WhatsApp. Kul ass as-ɣareɣ, ay d-ɣar, c'est normal. Acḥal chaque année ad txedmeḍ akka? Mačči chaque année, à l'occasion, ma teɣli-d l'occasion akka, mačči jamais. Une fois par 4, 5 ans, mais mačči tout le temps. Mačči tout le temps. Mbeɛd ccer, par exemple, tehlek temɣart yemma-s. Ad s-iniɣ ur ttruḥ ara ad tẓer yemma-s. Nekki d axeddam. Une fois par hasard, ma tella ssebba vraiment. Eh, une fois par hasard, wa, kul ass. Bah oui. Ah, mais y a pas mieux de tṣubbeḍ en vacances kečč s tmeṭṭut-ik, bien. Ah, bien sûr. Voilà. C'est normal, non, mais ma truḥeḍ, ilaq ad truḥeḍ. Alors, ad wen-d-ɣreɣ l'annonce, isem-is, est-ce qu'il y a le prénom? 48 ans, à Lyon. Jamais mariée. Pas d'enfant. Est-ce que je veux des enfants? Ini-as d acu kem-yeǧǧan 48 sna ur tezwiǧeḍ ara? Pose-as la question. Alors, je souhaiterais échanger avec un homme. Tu remarqueras que j'ai mis un H majuscule. Qui soit vraiment un vrai bonhomme. J'ai du caractère. Et je n'ai pas envie de me sentir plus homme que lui. Atagi rwel lɣaci. Awi-tt-id kan, wala ma ṣerwa-as le coup de pied. Awi-tt-id ar da. Atagi rwel lɣaci. Awi-tt-id ar da. Atagi d la guerre civile ad iḍrun deg uxxam. Awi-tt-id, awi-tt-id. Donc, j'aspire à échanger avec quelqu'un qui soit de la même origine que moi, si possible né en France, pour que je n'ai pas de doute sur son intérêt, avec du caractère et qui s'exprime bien. Awi-tt-id ar da ssekna. Avec du caractère, deuxième fois. Ilaq ad nruḥ ad nentrini la boxe. Et qui veuille finir ses jours en Algérie. Ya Laṭif. Ya Laṭif. Ih, lukan ad teẓreḍ, raju texdem ɣunya, raju. Ma xedmeɣ-tt. Pas d'enfant, alors. Niveau d'études, yara. Acka la photo des informations. Atan créer-am-d la fiche-nni, tu viens de Amek i s-qqaren i taya? Ur tefka ara pas isem-is, ḥaca le pseudo i s-tesɛa, donc ur s-id-qqareɣ ara arma tefka-yi-d isem-is. Acu tefka-yam-d kan 48. Tefka-yi-d akk annect-agi i wen-d-ɣriɣ, akked les photos. Ih, lukan ad teẓreḍ. Ad tt-id-nexdem? Ah, Soraya, isem-is Soraya. Soraya, ad nruḥ ad s-nexdem i Soraya. Soraya, tehḍer-iyi-d f yiman-im, mi d-tehḍeḍ ɣef le profil recherché. Tenniḍ-iyi-d kan kemmi. Raju ad s-ceggɛeɣ la photo-nni, les informations. Ad tkemmel. Je donne la marquise, il m'affiche à moi. Eh, je vais la faire juste après celle-là, la marquise. Haki fi bali ma nsitكش. Ruḥ xdem-d ih lukan ad teẓreḍ ma tebɣiḍ ih. Ad tili si laqli Soraya. Eh, c'est une femme de caractère qui cherche un homme, voilà. Sonia. Soraya. Attan a Soraya, ah. Salut Sonia. Bien, ça va ? Salut Sabrina, ça va ? Ça va. Ça va, ça va. Voilà. Tanemmirt. Salut l'équipe, ça va ? Salut Sabrina. Ça va, kemmini? Amek? Ça va. Aql-aɣ. Ça va, ça va. Bntek? Cwiya, cwiya, ḥebṭet-la cwiya. Ḥebṭet-la? Ah oui. Bṣeḥ ṭaḥet kan meskina. Ah bah oui, كي تحبط لها ترقد direct. 37, 37,8. مليح، 37 برك، c'est bien. قيس، إلا تدور في 37 كاع راهي مليح. Yes. Amek, amek? Islam. Islam, tu attends ta femme. Azul. Asker bac. Merci beaucoup, Doudouche, merci beaucoup. Quatre propositions en attente. Merci. Proposition en attente, ça veut dire wigad dématchin, je dématche taqcict-nni, terra en attente parce que tban ara stand-by, disponible. Incompatible. Tagi, matchiɣ-tt, tlata dulin d taɛrabt, double nationalité. Tesɛa mmi-s tezweǧ s lfatiḥa kan. Matchiɣ-tt, même pas 2 heures, tuɣal tenna-d Lamia dématchi, ça me convient pas. Non, c'est vrai, ça te convient pas. Puis d'aller pour dire. Azul a Lamia. Salut Islam, amek tettiliḍ? Ça va, tu vas bien? Islam Abjawi? Islam Abjawi, je suis monté dans un aucun live. J'ai promis, j'ai tenu ma promesse. Qqim tranquille. Aïe, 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 bien. Qqim akken, j'attends. Je t'ai fait confiance. Je t'ai fait confiance, mais tu m'as pas matché. Mazal akken ad ttaǧǧaɣ ad d-yaweḍ lmektub-ik ar ɣur-i. J'ai appris la leçon, Lamia, dayen. Dayen, aya bien. Dayen, dayen. Laetitia, ما ديريش la pression, حمى والديك. Je reste sage. Eh, voilà, Sonia, les gens, ils essayent pas. C'est pour ça que je remets pas tout. Mais c'est une bonne raison, c'est pour ça que je dis, et je pose la question, ouais, je reste match. Mais il faut une bonne raison, يعني, qui tient la route, c'est bon. Sinon, je rematch pas. Lqeddafi Lamia. خاطي، mais imagine-toi, يعني Tinder وحدس i ileḥḥu, iḥwaǧ lɛibad. لابد, il faut essayer شوية. إيه، لو كان ad teẓreḍ. Alors, on donne une question. Les concessions, ولاش les concessions, zéro. Zéro, zéro. Zéro, zéro. ولاش les concessions, c'est pour ça que je suis célibataire. Walu. ولاش les concessions. Allah, Allah. Nekkini nniɣ-am-d, abrid-agi lmatch s lqurɛa tugiḍ. Ɛawed-d. Une autre question. Les concessions. وتحلى الحياة. Nekkini nniɣ-am, ṭṭef tawerqet, tekteb kac asmawat, jbed waḥed weɛṭihu-li, nruḥ ma nwellix. Yemma. مليح هادي. Lɛaris tagi. Akka i s-nniɣ, nniɣ-as ketbi asmawat تاع الدراري كاع. Pipi la Chichi. Elle est dans asmawat تاع البنات. Nniɣ-as mélanger, mélanger وجبدي زوج. خلي وليدها يجبد. تخدم ما كاش تقرا. Exactement. Alors, nouvelle question, donnons une nouvelle question. Oui. Atan Sonia teqqar prends yiwen n lgaz uxlaṣ, tuẓa aqerruy. Xaṭi wigi yellan di lgaz tugiɣ-as. Tugi-yi. Nniɣ-as aucun. Pourquoi ? Zéro. Pourquoi ? Parce qu'on est noir, on est méchant. Ḥaca Sofia, ḥaca Sofia kan i nezmer nmatchi, d ayen nmatchi. Ça y est. Iwa Lamia. Ul-iw meqqer a Lamia. Parce que أنا حبة مفقودة. قلبي hôtel, Lamia, قلبي hôtel, pas de problème. Tu peux matcher personne dans le guest. Oui, oui. سعد الحق. أنا حبة مفقودة. C'est pour ça مانيش حابة تحطوا. صبرينا، تحطني n'importe quelle place. صبرينا، انت هي اللي ديري العفايس تاع العراس هذوك اللي كي coûtent cher. Les gâteaux، ايه. ويلي، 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 ويلي. Ah, c'est pour ça que t'as pas matché. علاش؟ كيما كي غيستغلين، انت قال نروح نتزوج، تسقى 20 000 euros، 30 000 euros. كنت نساعدك، كنت نساعدك. Attan di tmurt Sabrina, راهي في البيت. كيف كيف. أنا C'est contagieux. Skipi la Chichi, elle est dans guest, ma bɣiḍ ad txedmeḍ, elle est dans guest, akken nwali. ما بالك عندي une commande عندنا fiançailles. Alors, nouvelle question. Bien sûr, avec plaisir. Nouvelle question. خلاص، بعد نهضروا. شتي راكي تبزنسي direct هكا. ايه، حقا لا تعدي ضف لامية. خدم la commande لامية، يتيجيك عيد. La commission. Oui، سعد الحق، سعد الحق. تاعي. سعد الحق لامية، سعد الحق. لا، la douane. La commission تاعي، صابرينا، كيف؟ زين كاين لامية تنك c'est interdit تريبوندي ضد كاش يوان ديال privé. C'est interdit. لامية مدن مو 10% دولار. تودر الحمالة. شكاتي des cadeaux تيك توك تاعي. هذه ياوي تيك توك ولا ياوي النص. C'est vrai, l'équipe, sérieusement, Lamia, elle m'a interdit que de répondre des privés. Je refais mon annonce, là, je descends Lamia pour laisser la place. Eh oui. معليش. C'est pas la peine تعاود l'annonce. Je descends pour la place. شوف ما. ما الحوايج la place كتصوب إسلام. Alors, nouvelle question. Faut-il parler de ses problèmes de couple à des étrangers ? À la famille, dans des amis. Non. Est-ce qu'on peut partager ? Faut jamais parler de ses problèmes à quelqu'un. عاودي la question لميا parce que ما كنتش نسمع. Non. Est-ce qu'on peut parler de ses problèmes de couple avec des amis, non, de la famille ? ما تسوفغ. Non, radical, radical. Pour moi, pour moi، إلا خرجتي les secrets تاوعك، راحت عليك. خلاص. راحت عليك. Moi, je suis d'accord. C'est خلاص، c'est bon. Même à la famille, hein, même à la famille. قرارتك، voilà، والو. Je suis d'accord. Et moi. Personne. Personne. Akken a Sabrina. Wellah, wellah, am ceččaw deg urgaz-im, wwet-it s umeqli, ad kem-id-iwet s uqabac, ad tennaɣem ugaɣ zdaxel n uxxam. Umbeɛd, non, une façon de parler. Voilà, une façon de parler. Zdaxel n uxxam, xdem acu tebɣam. Ad teffɣem ar berra, comme si ulac walu. Sserya, bla sserya, voilà. I ma yella c'est dangereux. Ta kemm thedreḍ, ma yella yessufeɣ di sin, yiwen seg-sen yessufeɣ. Ah, tura, xaṭi, xaṭi, teqqarem akk xaṭi, xaṭi. Non, non, tura, juste, s'il souffre, yiwen seg-sen. Quelque chose dangereux, voilà, ilaq ad hḍer. Voilà. Bṣeḥ ad tissin ma tehder. Ah oui. Ad tissin ma tehder. Sser n uxxam yettḥadar axxam. Avocat, ɣilas i k-yeqqar les avocats. Les psychologues. أنا pour moi ما كاش حاجة ما تفراش. Est-ce que زعما irgazen ur heddren ara f la vie de couple-nsen entre mecs? Yid kan ṣṣeḥ. Yezmer ad d-iɣli deg wawal. La ḥkun normal. Sini wa tameṭṭut-iw, ruḥ ḥewṣ. Si, ɣilas. C'est vrai, theddrem, irgazen la theddrem gar-awen. Lamia, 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 Lamia. Lbaḍna uxxam xaṭi. Maca ad d-iniɣ ḥaǧa. Argaz ma ad iḥku i umeddakel-is, wellah ma yesḥirec-it. Wellah ma ikemmel fell-as. Ma tameṭṭut truḥ ad teḥku i tmeṭṭut, terwi. Argaz ma iruḥ iḥki i yemma-s neɣ i uxxam-nsen, terwi. Mačči d acu-nni. Par exemple, non, irgazen. Par exemple, par exemple, ad qqimeɣ deg lqahwa d imdukal-iw, akka tufiq ur d-tbaneḍ ara, sina ruḥeɣ nekk d madame en vacances. Voilà. La, nehder f les problèmes. Thedder kul leɛǧeb, teqqar-it gar yergazen. Akka yezmer ad tt-id-tiniḍ normal, yella lɛib. Nehder ɛla les problèmes, mačči nehder ɛla. Ah, wa les problèmes xaṭi. Xaṭi, didi. Heddren ɣef tlawin-nsen. Nezmer ad as-tiniḍ, par exemple, je suis pas bien, un ami intime. Je pense belli argaz yessufɣen sserya n uxxam-is i urgaz i t-yecban, d tamɣart, mačči d argaz. Désolé. Mais les hommes, pas forcément. Non, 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 suffuɣeɣ ara, ça va, pourquoi? Nekk le problème, c'est, non, non, jamais de la vie, déjà, ça va, timdukal-iw, non, ou bien, aṣlan, ma d-présenter ara même pas, zeɛma, argaz-iw timdukal-iw, à quoi ça sert? I wacu? Ya tara sa zuǧ, ḥaca kina Sonia, Sonia, nekk i t-présenter. Non, ḥaca ma yella timdukal-iw, mais il est marié et tout. Sinon, je vois pas l'intérêt, parce que teqcicin ttasment, et cetera, d muqen, kun ferqen, faut pas raconter ses problèmes, ad tefreḍ, ma fran, tant mieux, ma fran ara, divorce, ça reste آخر الحلول, c'est comme ça, et c'est la vie. Mais sinon, c'est d'une amie, non. Non, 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 tefrum gar-awen, vous communiquez clairement, c'est ça. Tufam la solution, tant mieux, tufam ara, c'est la vie. Non, non, non. Non, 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 non. Zeɛma s kas-nni, argaz-iw ixdem akka, ixdem akka. Mačči f les problèmes uxxam. Argaz-iw akka. Non, wellah ar wala Lamia, Lamia. Azekka. Ad nemɣunza d urgaz-iw, ad nemɣunza, azekka nuɣal, azekka nuɣal, yak. Après, lɣaci, ils vont garder tiḥkayin i s-ḥkiɣ fell-as, ad uɣalen ur ttqadaren ara. Exactement, tesɛiḍ lḥeqq di taki. C'est vrai. Mais ma yella tesɛiḍ mačči les problèmes uxxam, i m-d-nniɣ. Mačči les problèmes uxxam ara tessufɣeḍ ar berra. Non, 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 non. Non, non. Nekkini, yak, nekkini, des femmes partageant des problèmes akked wergaz-nsent, irgazen partageant les problèmes akked tlawin-nsen. Tameṭṭut partage des problèmes akked wergaz, tameṭṭut conseil et on a évité le divorce. Grave. On a évité le divorce grâce à mes conseils. Yecmet maḍi. Yecmet maḍi. Jamais. Yecmet. Uqimen secret ɣur-i ar tura. Aṭif. Wallah, ma yecmet. Argaz lberrani f urgaz-im, mais c'est grave, là. Ɣilas, ma yella yiwen lɛaqel, Sonia, kemmini aql-ik di la théorie. Ad seqsi irgazen, ils parlent, irgazen heddren gar-asen. Acu yeqqar, les hommes ne donnent pas de détails, ils disent juste ça se passe mal en ce moment. Voilà. D ayen i s-d-nniɣ tura, tayi teqqar-ak, Nekk ad wen-d-iniɣ tulawin heddrent. D ṣṣeḥ ur heddrent ara tilawin mariées, ur heddrent ara les célibataires. Tilawin i iheddren. Tilawin i iḥekkun les problèmes. Asmi uɣaleɣ zewǧeɣ, ḥekkun-iyi-d kra n temsal, jamais sliɣ-asent asmi lliɣ célibataire. Tulawin heddrent avec les femmes mariées. Mais heddrent. Bṣaḥ ad truḥeḍ ad teḥkuḍ, tella kem-conseiller, tella kem Lamia, كاين اللي تكونسييك وكاين اللي تبعت لك اللواد. لا تقول لك يا دار لك هكذا، ماشي حق عليك، ما كنتيش هكذا، وانت علاه ما درتيلوش هكذا؟ اي ما لا لا، راه هكذا. والله غير تجيبها على راسها، والله. يسن هكا، يخدم هكا، نغ كارثة. هذيك هدرت معاه ودارت له، قالت له، فعلت له. دوك نوري له. انا كي عاد يحكوا لي toujours، انا كي عاد يحكوا لي toujours نقول لهم صافي، période وتجوز، ما تقلقيش، بالك كان مقلق، بالك هكذا، بالك هكذا، بالك هكا. من هاد الهضرة، voilà، c'est غادينا. Mais باش ديري متعاوض، راه كي تسيقو، تسكديبمت. Non، تسكديب. Je suis pas sur liste de match. Je suis pas sur liste de match, donc ça غير مصلحة تسكديب، d'accord؟ كي نهضر غير ما ضربت كون يدي هضرت. هضرت، اركازن هضرن، اركازن هضرن. ماشي كل خالات هضرت. ماشي كل خالات هضرت. الناس تهضر دينا mais intime داك، لا، بس هذا مش قاع Non, les amis intimes ماشي كل personnel. Non, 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 les amis intimes ماشي كل personnel. لا، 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 طيح علينا. Non, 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 non. عندك الحق، راني معاك. تزوج ما تزرب، تروح تهضر تقلبيت. كيف تدينا الله اسمها الزوجم سوزرت الحمالة، واش رايك؟ Impossible de ne pas parler. يا غير كتاع الحمالة، impossible de ne pas parler. ماشي ما on n'a jamais fréquenté quelqu'un. On a déjà fréquenté des gens, les problèmes ونهضر على normal. C'est la vie, c'est comme ça. خاطر il y a le partage d'expérience. Le REX. Retour d'expérience. Atan leḥbaba. Retour d'expérience. Une sœur, une amie, ta mère. Voilà, c'est ça. Ma question, d ayen i d-nɛan. Qqar-ak, non, akya. Yuri Boyka, tuliḍ ṣṣbeḥ-agi, truḥeḍ tameddit, ad teqqareḍ a Lamia ma tufiḍ-iyi-d. Tu es sérieux? Wallah, llant tiyaḍ, llant ḥekkunt, après, la personne ma teḥkuḍ, quand on me raconte des problèmes personnels, j'ai du mal à voir la personne am zik. Cœur flaw teqqar azul. Même si la personne i ssneɣ, elle a pardonné à l'autre. D ṣṣeḥ. Ṣṣbeḥ ara d-uɣal di lmoment. Il faut toujours garder en tête déjà, mais win ay d-iḥekkun, ça veut dire, il te fait confiance. Neɣ ala? Eh, voilà, d acu i. Mais c'est vrai que ddunit-agi, il faut choisir uma teḥkuḍ, parce que tout ce que vous direz pourra être retenu contre vous dans l'avenir, mačči devant un tribunal. Dans l'avenir. Ma yella lɛebd-nni ad tmesxareḍ yis kan, ad k-d-yessufeɣ akk les dossiers-nni akk i s-teḥkiḍ. D-isali qdim. Ad tilim bien. D-isali akk i tecfiḍ asmi i teḥkiḍ akka, asmi i teḥkiḍ, nwiɣ-k d aḥbib-iw. Tura, acu i yenɣan akka-agi akk les scandales-agi akk nettwali? C'est des gens, ils étaient proches, les amis, ttemyeḥkun, umbeɛd un beau jour, tenqlab ddunit, dayen msexsaren, dɣa dayen, wa d-issufeɣ adossier, wa d-issufeɣ adossier, mais ixṣer zzman, labuda. Tura yella internet, llan les vocaux, yella WhatsApp, llan les screenshots, llan kul mizriya. Enregistriɣ. Aya, kima d-iruḥ kan yiwen d-iẓer Lamia. Ad kent-id-iniɣ kan enregistriɣ. Aya, lḥemdulillah, ulac i d-nniɣ ixṣer. Ssufeɣ-d f yiman-ik. Kili enregistriɣ kullec a Lamia. Wallah. Sabrina, ɣedwa ddaw s uxerǧ-iهم كاع les dossiers. Jamais de la vie. خلاص، enregistré-t, خلاص. Awa, Rawḍa, jamais. Wallah, llan aṭas n C'est pas mes habitudes, non. Rebbi, a Medina, nekkini, j'ai vécu récemment, hein, récemment, des gens qui n'ont, ẓriɣ ara ssufɣeɣ akk ayen i d-nniɣ, akk i d-nniɣ kra, ɛla kulli ḥal. Oh, non, jamais. Mais llan les gens qui ẓriɣ akk acu i d-nniɣ akkenni, j'ai enregistré la discussion. Aya, ça y est, franchement, c'est des chiches. Nekk weḥd-i كيفاش iman-as-iw, lukan ad hedṛeɣ, lukan ad hedṛeɣ. Eh, donc, axiratuha, on raconte pas, on raconte, c'est sujet à débat. Ma d-neḥku, ma d-neḥku, il y a la vie intime, les amis, akked la famille. Nekk, je préfère yiwen ad iruḥ ad yeḥku, ma yella yezmer ad yeḥku, yebɣa vraiment iqerḥ-it wul-is. Iqerḥ-it wul-is dɣa daxel, yezmer ad yeṭṭef, ad iruḥ ad yeḥku yemma-s. Sa mère, ma yella ur s-d-tenni ara ayen yelhan, ur tbeqqu ara lexṣara. Surtout taqcict. Bon, llant tyemmatin weɛrent, llant tyemmatin kerhent tislatin-nsent, llant, llant, llant. Mais entre yakk lɣaci umi tḥekkuḍ, ḥku yemma-k axir. Niɣ i Lamia, zeɛma mi tḥekku, ha, ad ttɛawadeɣ. S kra win yesɛan une amie intime, teḥku-yas. Ur s-teḥka ara les secrets, ad s-teḥku kan ciṭuḥ, la s-ini, voilà, yessefqeɛ-iyi, ad nemsefqeɛ. Tayi, ça existe. Win i m-d-yennan c'est faux, win i m-d-yennan ur heddreɣ ara, yeskiddib. Asma aql-aɣ nesɛa gar-as. Anda? Ay dina à Paris, والله La belle-maman, oui. Ya xir, xir ad teḥkum imawlan, yemma-twen. Wallah, yemma-twen. Ula mačči d uzal. Elle te connaît, yemma-k tessen-ik, neɣ la belle-maman, yemma-s n wergaz-nni, neɣ n tmeṭṭut-nni, tessen mmi-s, tessen yelli-s, tzemrem, elle peut vous conseiller. Llan des cas exceptionnels anda diri-tent les mamans. Llan des cas anda les belles-mamans diri-tent, mais c'est rare quand même. Qqaret ara c'est la majorité. C'est pas la majorité. Aṣafi tura kra, tameṭṭut i win tessefqeɛ, lukan ad d-truḥ weltma, ad k-tini amek, awa, ça va, piḍli. Ad s-tini ad tessefqeɛ-iyi tayi. Voilà. Normal. Je préfère discuter avec ChatGPT. I d-yini taxedma. Aḥeqq Rebbi, tliɣ-d Rebbi ChatGPT tura. Wali ɣilas acu am d-yeqqar. Wallah ḥaca ma yesɛa yiwen ul-is d uzzal. ChatGPT, yella tura ChatGPT, yif akk lɣaci. Ruḥ ar GPT, ad wen-d-yefk d acu i yellan. Ruḥ, ruḥ ar GPT. Nniɣ-ak ad truḥeḍ ad s-tiniḍ isefqeɛ i urgaz-iw, ad k-d-yini ruḥ. Il y a des secrets très lourds et très durs. Ouais, voilà, il y a des Mais je pense que les secrets très lourds et très durs, non. Ilaq ad tafeḍ une personne umi teḥkuḍ di laman. Faut dire avec une femme. Exactement. Un psychologue, un psychothérapeute. Ya wlidi, aql-aɣ nesɛa ciṭuḥ di système-nneɣ. Nekkni les psy ur ten-nḥemmel ara aṭas s Leqbayel. Nḥemmel ara, beṣṣeḥ, bah, nekkini, personnellement, je l'ai essayé, thérapie de couple, mais, bah, ça sert à rien du tout parce que on n'est pas, ça sert à rien, leɛnaya-k. Ur nettwarebba ara deg la culture-nni, zeɛma, belli ad thedreḍ d psychologue-inek normal, tu vois. On a des barrières psychologiques qui fait que ur nezmir ara ad nehder, on n'est pas habitué à ça, ouais, c'est pas notre culture. Yiwen lweqt, ruḥ, argaz-iw yebɣa ad yeḥbes la cigarette. Sqamu, l'addiction-agi la cigarette, lliɣ truḥeḍ ɣer psy. Nniɣ-as, ur d-truḥeḍ ɣer psy, thedreḍ yid-s, nniɣ-as, ẓer acu thedreḍ, ayen akk ad s-tiniḍ, zemreɣ ad k-t-id-iniɣ. Iruḥ yuɣal-d acu i d-tenna. Qqaret-iyi-d, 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 nniɣ-ak-ten-id akk wigi. Qqel ɣer d ṣṣeḥ, tuɣal ad uɣaleɣ. Nniɣ-as, qqim kan deg leɛnaya. Psy-agi, wellah, ḥaca nnant-id kan Iṛumyen, parce que ulac uma heddren. Ssnen ad hedren, communiquer en famille. Dagi Iṛumyen, c'est efficace, hein, parce que ttwarebban akkagi, tu vois. Nekkni lhamaj n Lezzayer, ẓidan, on est traumatisé à vie. Voilà. Nekkni, ya, nekkni les mamans, ma win i yesɛan yemma-s, bien, ad iḥku yemma-s, neɣ ad iḥku i yemma-s netta. Kul yiwen ad iḥku yemma-s netta. Ḥku ara i yemma-s, i ta belle-mère. Iban akk ta belle-mère ad s-tefk lḥeqq i mmi-s neɣ i yelli-s, iban akk. Tamɣart-is ad truḥ. Wala d lgasta i lmaryaj kan i d-heddren akka. Asmi ara zewǧen ad ẓren. Ih, ih, ad teḥkuḍ, ad teḥkuḍ. Mačči a Lamia, mačči, mačči. Ma yella tzewǧeḍ, ad teḥkuḍ à une amie neɣ à une amie mariée. Bien sûr, ul-im mačči s wuzzal i yettwaxdam. بصح كاين تحكي واش تحكي لميا، كاين حكاية تحكي، ماشي كل شيء تهضر. Anaïs, en tout cas, je suis plus proche de mon père que de ma mère. Et du coup, je raconte plus à mon père. Teṣbeḥ, tezmeḍ ad s-teḥkuḍ i baba-m. Là, des choses, tu peux pas les raconter, tu peux pas les raconter i baba-k. حاجة entre femmes. Et bon, là, ḥekkun ara, qui, par exemple, ḥekkuɣ ara aṭas. Ma vie privée, je gère. Mais il y a des gens qui sentent le besoin de parler. Teḥwiǧin. Am tesla, ɣer ḥebbu-tas, am tesla. Les gens qui peuvent pas rester seuls. Eh, les gens, Il peut pas rester tout seul tout le temps, tu vois. Yettɣar-as lḥal. Yettɣar-as lḥal parce que kkren-d balak en famille, kkren-d, nekkini, par exemple, qui dans mon cas, ma ɣef le cas, nekkini, j'étais une fille unique, donc kkreɣ-d weḥd-i presque, entre mecs, avec mes frères. Mais t'auras pas de... Donc, c'est nous, tḥekkuɣ ara l'intimité-inu. Alors, Yusef Lǧazayri, awen-iqqar, yefka-yawen-d la question, yenna-yawen-d: ما رأيكم في الزواج بنية الطلاق؟ Ah, très bonne idée. Yiwen izewǧen dans le, izweǧ, c'est probablement divorcé. Yettzewweǧ bniyet ṭṭalaq. Yezweǧ, yettxemmim ad idivorsi. Ur zewǧ ara xir. Contrat de mariage. Voilà. Amek akkagi, Yusef Lǧazayri? Amek? Ali-d, ali-d, ad ɣ-d-tesfehmeḍ la question-agi. Ah, bah ouais, nniya-s diri-tt wayi. Ur yesɛi ara nniya. Zawaǧ. Nniya, nuɣal ar nniya wagi. Bien sûr, ad tuɣaleḍ ar nniya. Donc, tzewǧeḍ bac ad tdivorsiḍ. إصعد لتفسر لنا شأن الموضوع. A Lamia, a Lamia, ilaq ad invitiḍ Cmisu, belli ad d-yaf psychologue. Mi tḥemmleḍ déjà Cmisu. الصلاة والسلام على سيدنا. Ah, Cmisu, awi-d Cmisu en live. Aḥeqq Rebbi, ẓriɣ, lukan mačči d axina, wallah lɛaḍim, ar tili bien. Il faut envoyer à Abu Lahab pour nous donner la bonne réponse. كيفاش يبداها؟ Sabrina. نعم. Sufeɣ-d kra n lxerǧat yettɛǧaben. C'est la société-nneɣ ttxemmimen akk négatif. Yeɛǧeb-iyi la vidéo-nni txedmeɣ akkenni. Oui. Ihḍer-d, ihḍer-d, ad iqqar l'histoire n tmeṭṭut-nni. Au début, s-iqqar 37 ans, mazal ma tezweǧ, mazal akka, mazal akka, mbeɛd yefhem belli teḥka f lǧar-nni-ines. Yenqleb fell-as direct. Rebbi sebḥanu ifka-yaɣ-d kullec, qqaren-am sebbeb, nekkni nettxemmim i négatif. Voilà. Ẓer défaut. Oui. Ki, de toute façon, ki tqelleqni ɛǧuzti, nruḥ neḥki lha Lamia. Ama menki. Arwaḥ, ḥnuna, nesmeɛ-ik. Ruḥet-d, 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 ad wen-tesla. Ḥkut-iyi-d. حائط المبكى. Pas de problème. Le mur des pleurs. Le mur des lamentations, ruḥ kan, Ouais, lamentations, voilà. Mur des lamentations, c'est vrai. Alors, nouvelle question. Qu'est-ce qui maintient un couple uni après des années, après plusieurs années? Est-ce que c'est l'amour, le respect, la patience ou les projets en commun? Moi, dans ma question, elle est mieux, là. La patience et le respect par, Mais arrête bien la question. Qu'est-ce qui fait que Qu'est-ce qui fait que Qu'est-ce qui fait que le couple tient après plusieurs années? Mɛeddin plusieurs années, qu'est-ce qui fait que le couple il va tenir? Est-ce que c'est l'amour qui, 10 ans? Est-ce que c'est le respect ou la confiance? La confiance. Le respect, la patience, la patience, c'est-à-dire la patience. Ah, d'accord. Neɣ les projets en commun entamés. لا، لا، l'amour et la patience. Orchidée, on l'amour et la patience. Ad nexdem akk un petit cœur i widak i d-répondin di les commentaires. Fket-aɣ-d les réponses-nwen. La patience, la patience. La patience. L'amour et la passion. Le respect, c'est dans le respect mutuel, une communication honnête. Ḥadret, ttumin d akken ketbet mariage kabyle. Bac ad ɣ-d-iceggeɛ lɛibad i yebɣan ad zewǧen. L'amour et la patience. Neɣ ma tekkat ṣṣdeɛ-nni, ad as-tewweḍ ḥawla. Xbaṭ. Xbaṭ. Ɛumar, ali donc, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ l'annonce. JSK, oui, JSK. La passion, Zahra, on dit la passion. Ah, la passion, Zahra. Zahra, la passion, c'est un feu qui brûle. Ixetti rapidement. Ixetti rapidement. Tesɛiḍ retour a Lamia. JSK. JSK, je pense. Le respect et la patience. L'honnêteté, Ɛmiruc, mazal-ik d nniya, Ɛmiruc. Les deux. Le respect et la patience. Respect, confiance, tudert tarfat. Non, non. Pas du tout, Zahra, pas du tout. Amek i pas du tout? Ah, je vais poser la question ɣef la passion-agi. Ur d-yehdir ara JSK-agi, iwali déjà? Atta leḥmala, atta leḥmala, tenna-yam-d les deux. Azul, ça va? Azul, ça va, amek tettiliḍ? Labas a Lamia, kemmi ça va? Labas, lḥemdullah. Si, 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 Lina, wen-teqqar patience, patience, a leɛmer ur i-d-xeddmeɣ. Ur fhimeɣ ara mliḥ, ur fhimeɣ ara mliḥ a Sisi. La fidélité aussi qui fait tenir le couple. La fidélité. Fidélité, c'est pas une caractéristique. Fidélité, c'est un fait. C'est un événement. Voilà, c'est pas un engagement. Alors, sur la passion, on a une question sur la passion. Est-ce que la passion des premiers moments du mariage, est-ce qu'elle dure, neɣ elle se transforme? Est-ce que la passion des premiers jours, la passion, est-ce que vous avez des choses, la passion déjà? C'est quoi la passion? La passion du couple, c'est quoi? Or, qui démontre la fidélité est une obligation, sinon on reste célibataire. La sagesse, Mustafa qui parle la sagesse de l'homme. Ah, Mustafa, je suis d'accord, hein. Mustafa, on parle la sagesse de, je suis d'accord. Argaz yefhem belli, d-iqqar kan anɛam ɛlih. Ça va durer longtemps. Lamia, me définir la passion vite fait. Vas-y. Fais-moi rêver. Aseggas amezwaru n la relation. C'est juste la première année. La première année de la relation, hein. C'est de la passion. La passion. Ah, inta d acu-tt la passion. Or, qui de qbel ad truḥeḍ, inta d acu-tt la passion. Elle s'efface. Tudert leḥmala, akken teqqar la passion, elle s'efface. On a changé, on a changé. Aql-iken akk ɣef la fidélité, tnuɣal ɣef la fidélité, u tnawi la question ɣef la fidélité. Il y a le bruit. Naṣer, règle le retour. Naṣer, ur la thedder ara. Voilà. Parce que Naṣer, règle le retour. Alors, la passion, inta d acu-tt la passion. Tapoter, partager, ça. Mar les mots-clés, mariage kabyle. D acu-tt la passion pour vous? J'attends les commentaires. C'est quoi la passion? Ha-t-an da. Commentaire. Pas de passion? Ça vous inspire pas la passion? Oh, c'est grave, hein. Là, quand on doit la définition de la passion. On doit avoir une belle définition. Xaṭer la passion, c'est quelque chose quand même d'important deg le couple. Ça, la passion. Donc, l'amour et la passion se travaillent, messieurs, pour avoir la longévité du couple. La passion, je pense qu'on la personne, la longévité, teɣzi, teɣzi. La passion, teɣzi, la longueur et la longévité, ça vient du mot long. Ah, d'accord. La passion, je pense, quand la personne t'intéresse au point de vouloir toujours apprendre à la connaître. Anaïs. Être très intensif, leḥmala. Mokran, la confiance et la passion. Cœur fleur, l'intensité d'un sentiment. Vous avez tous pris le temps de la réflexion, hein. C'est une bonne chose. C'est quoi la passion? Elle est une attirance intense qui attire les deux partenaires à s'aimer et à se désirer. C'est bien, Doudouche. C'est bien, c'est pas mal. Rnima, donner à l'amour et à l'autre le temps de grandir. Un peu philosophique, Rnima. L'intensité d'un sentiment. Ah, c'est tout? La passion. awen-d-waliɣ quelque chose de plus intense. Init-aɣ d acu-tt la passion. Ṛuǧ-d ad seqsaɣ GPT. Non, mačči d GPT nekkini. Mais je vais chercher balak une citation lɛali, qui va définir la passion. Ah, ṭṭalay ara nekk, jamais. La passion, la marquise. En tout cas, la passion, c'est les papillons dans le ventre, l'intensité de l'attirance entre les deux. Papillons dans le ventre. C'est bien, la marquise, c'est pas mal. Ah, yernu-d les définitions de la passion di le couple, la passion. Zahra, ini-aɣ-d la passion, kemm i ɣ-d-ilancen la passion yagi. Aya, la patience. Zahra, aql-ak mangast a Zahra, Zahra, ma tfaqeḍ. Ilaq bnadem, ilaq bnadem yeṣber, yeṣber bac yeqder iḥebb, bac yeqder, هذه هي. لازم يصبر. Est-ce que la passion ar ɣur-m? Tamɣara? Fehmeɣ, mais teɛǧib ara la définition-agi tesɛiḍ la passion, kemmini. Ini-as d ayen i nessen. Ini-as d ayen i nessen a Zahra. Ṣber kan. Quand on parle de passion, à quel moment de la relation on est le plus passionné ? La passion, c'est l'intensité des émotions et du désir que l'on ressent pour l'autre. Oui, tout à fait, Suzette. A Zahra. Anɛam. Ini-as ur nesɛi ara bac plus 5 nekkni. Ini-as ur nesɛi ara bac plus 5. Nɛam. Ini-as ur nesɛi ara bac plus 5. Ah, j'ai trouvé. Ah, wagina, c'est pas mal. Quoi ? Wagina, ça, c'est convaincant. La passion amoureuse est un absolu. Elle se définit comme un embrasement, un embrasement de l'âme. Une force tragique et sublime. Bzaf fell-awen, init-iyi-d, ad awen-d-traduireɣ. Un embrasement de l'âme. Ccɣel, l'âme, amek i qqaren l'âme, ṛṛuḥ. C'est ṛṛuḥ qui s'enflamme. Ṛṛuḥ, mačči ṛṛuḥ. Ad tekker times di ṛṛuḥ-ik. C'est l'embrasement de l'âme. Une force tragique et sublime. C'est une force, elle est à la fois ad k-teqreḥ, mais en même temps ad k-terfed. Tragique et sublime, en même temps ad k-terfed. Et qui aliène la volonté de l'individu. C'est-à-dire, ça va être hors de contrôle. Zeɛma d lḥaǧa, mačči d lḥaǧa i tzemreḍ ad tcontrôliḍ. C'est quelque chose qui est hors de contrôle, qui aliène ta volonté. C'est-à-dire, xas tebɣiḍ, si tu veux combattre, tu veux aller contre la passion-agi, tu n'y arrives pas. C'est ça la passion. Pour se lier indissociablement à l'être aimé. Bac ad temlaleḍ akked la personne, malgré kullec ad k-ifreq akked-s, mais tu ne peux plus, tu n'arrives pas à lutter contre. C'est l'amour enflammé, c'est ça la passion en fait. C'est l'amour qu'on veut tous vivre et ne pas vivre en même temps. Dès qu'ils veulent faire l'expérience de cet amour passionné, on perd la tête pour l'autre personne, mais Ur t-neɣri ara deg lkulij, mais ilaq ara. Donc, c'est pas bien. Lɛecq, lɛecq. C'est plus que ça encore. Lɛecq, oui, peut-être ça va être lɛecq. Lɛecq, mačči kan lmemnuɛ, lɛecq lmeḥruq. La passion, quand on parle de passion, on parle de feu de l'amour. Le feu i yellan di tayri. Semxellen-as tarbiya islamiyya, a wlidi. Ad tecreḥ lmufrad, ad tecreḥ lhendasa. Iwa, lḥebb a Werdi, aɣ-nima. Atan nniɣ-awen d acu-tt la passion. Je suis sûre que vous avez tous senti au fond de votre cœur kra lḥaǧa, bac ad tesfehmem acu-tt la passion. La passion, ça vous réveille. Les feux de l'amour. Azul a Kusayla. Lḥubb, ouais, c'est ça la passion. La passion, c'est l'amour enflammé. Forbidden love. Il peut ne pas être forbidden, hein. Il peut ne pas être forbidden. Il peut ne pas être interdit. Pas forcément l'amour interdit. Mais c'est l'amour passionné, qui est dans, tu fais des choses, yeɛni, qu'est-ce que je suis en train de faire? Ḥaca Zahra tesɛa lḥeqq, même la passion. Alors, c'est cette passion akk yeǧǧan truḥem ad taɣem quelqu'un contre tout et tout le monde. Mais est-ce que cette passion, elle dure après le mariage? Est-ce qu'elle dure et qu'est-ce qu'il faut faire pour qu'elle dure? Ah, seqsi widak i ijerrben. Seqsi widak i ijerrben. Ah, ouais. À votre avis, comment on fait? Widak i yesɛan l'expérience, kunwi ur tesɛi ara l'expérience. Il y a pas que la passion pour garder la relation. Justement, là, cette passion qui nous embrase, cette passion qui nous embrase. Cette passion qui nous embrase, qui nous fait faire n'importe quoi, dès le début, ad tili. Quand tu vas rencontrer la personne, ad tili et tout. Mais umbeɛd, après, une fois que tu l'as, la personne que tu as. Aseggas a Lamia, un an. Un an dayen. Llan un mois. Llan un mois, tɛeddi. Tesɛa une DLC, une date limite de consommation. Llan ttezwaǧen avec ça, ad yezweǧ dans cette passion, mbeɛd ad t-yawi kan s axxam-is, dɣa dayen. Dɣa dayen, si mceddani. Dayen, la passion elle va retomber. Mais amek, amek? Akken qqaren les anciens, ça dure 3 ans. Ma teṭṭfeḍ. L'amour dure 3 ans. Akka i ɣ-d-yenna Sofiane la dernière fois. Akka i d-qqaren widak. L'amour dure 3 ans. Et la passion? Akka i d-qqaren widak izewǧen, ah. Et la passion, elle dure combien de temps? La passion, un an. 6 mois, un an. Après, dayen, umbeɛd ad tṣubb. 2 mois. Akka i d-tenniḍ, 2 mois. 2 mois. Ça dure plus. Qu'est-ce qui dure plus, Rima? L'amour ou la passion? La passion. Acu la passion? Elle dure combien de temps, la passion, ɣur-k? 6 mois, à peu près. Txemmem date limite a xuya kunwi, 6 mois. Tesɛa une DLC, tesɛa une DLC. Non, la passion, ad m-d-iniɣ a Lamia, la passion et l'amour, mačči kif kif, hein. Après, l'amour, ça dépend. L'amour, ça durait 1 an, 2 ans. Ça dépend, 3 ans. Mais la passion, on va dire 6 mois, peut-être 10 mois. Yezmer 15 jours, un mois, ma tettcukku. Mustapha, on est, la passion dans un couple est une émotion très forte, un désir intense et une envie permanente d'être, faut que l'espace, d'être avec l'autre, j'imagine, il va dire, d'être avec la personne aimée. Oui, oui, c'est ça la passion. La passion ne durait pas longtemps. Bah oui, exactement. Ah, ça durait 6 mois. Xaṭi, Lyes, ali-d, ayɣer i tannuliḍ la demande-inek, a Lyes, ali-d. Ali-d, a Lyes, ḥwaǧeɣ-k. Donc, l'amour, ça dure pas longtemps. L'amour, oui. L'amour fou, ça, quand même, ça va durer, moi, 3 ans, Ben, l'amour fou, il y a de la passion, de l'amour fou, hein. C'est l'amour et la passion, les signes. Ça donne l'amour fou. À mon avis, hein. Par exemple, الله أعلم. L'amour, comment on dit, l'amour, il y a de la patience après, dans l'amour. Alors, rajit tura, ad matchi cwiya neɣ? Matchi, ouais, bah oui. Matchi. Ah, mačči nekkni. Alors, xedmeɣ-d la musique, a Tufiq, ad neḥbes cwiya lehdur, après ad kemmleɣ Linda. Amut, ala mi, yeɛni, amut publier live. Story, am xedmeɣ Publier, non? Je pense que voilà, publier. Je publie di la story, hein. Non, jbed Rebbi, win, non, je pense, il faut, win yesɛan modérateur, yezmer ad publier, je pense, non? Si, zemreɣ ad ken-xedmeɣ kan pause café 2 secondes. Ah. Ah, ouais. Atan ibugi kullec. Aya, c'est bon, waqila. Ah, yebloki. Xdem-itt-id. Ruḥeɣ-awen kan Nescafé, nekkini kullec yexsi ɣur-i. Wigi tafat uzekka, ɣas teɣliḍ llan nutni, d isellaken n taggara. Ṣṣber teṭṭfeḍ di Rebbi, am yelli akk tiwwura, s lɛilm ad tawḍeḍ lebɣi. Sirem-am ffɣent tirga, ṣṣber teṭṭfeḍ di Rebbi, am yelli akk tiwwura, s leflif ad tawḍeḍ lebɣi. Sent, sent. Wacu sen-tesderxeḍ akk imeẓẓuɣen-nsen? Paris. Alors, Lyes. Ceggɛeɣ-ak profil a Lyes, neɣ ala? Ouais. Ur d-répondiḍ ara, neɣ trépondiḍ-iyi-d? Ṣaḥa, ur d-tceggɛeḍ ara. Amek? Ur d-tceggɛeḍ ara. Racid. Ur d-ceggɛeɣ ara. Tu es sérieux? Ceggɛeɣ-ak Nassim. Non. J'ai rien reçu. Yaxi 38 ans Fréjus. Akka. Ouais. Ih, ceggɛeɣ-ak un message. Ḥkan wali la boîte-inek akken yelha. Meqqran, meqqran amcic wika. Le 2. Ruḥ a Meqqran, ruḥ ad tegneḍ a gma, ruḥ. Nberber akk Meqqran. Va faire tes beaux rêves. Vas-y. Pas de souci a Meqqran, ruḥ ad txedmeḍ, ruḥ ad txedmeḍ ɣef yiman-ik. Ɛmiruc, tanemmirt. Ah, c'est bon, ufiɣ-d amek i ttajutin la story, Lamia. Mais je préfère kemm ay ajutin a Lamia, story. Hada, wallah, ma ɛawdeɣ tlata meqrib ibegga akk lḥal. Aql-i en story, wallah xedmeɣ iman-iw en story. T'inquiète. Eh, ticki ad s-xedmeɣ le cœur. Même ad s-xedmeɣ le cœur. Si aql-i en story. Ticki fukeḍ live ad s-xedmeɣ le cœur. Saḥit. Yesselmek. Amek a Lyas, tufiḍ-d? Ulac. Bah. Subḥan Allah. Ma xedmeɣ akken twalaḍ message-inu. Kteb-iyi-d message keččin. Truḥ la flèche, truḥ. Ok, ma txedmeḍ akka, ok, ulac message. Amek? Ulac message. Ulac. Xalida, 35 ans, ulac. Amek i ulac? Amek i ɣur-i yella, ɣur-k ulac? Ceggeɛ-iyi-d la capture. Ceggeɛ-iyi-d la capture la conversation-nneɣ, ur umineɣ ara. Aǧǧet kan, aǧǧu, aǧǧu. Parce que ilaq ad k-n-ceggɛeɣ numéro de téléphone. Amek ad k-n-ceggɛeɣ numéro de téléphone? Tasedda like, merci Tasedda. Attends, là. Amek? Là, je vois. Acu? Ur ttiliɣ ara. En fait, le deuxième téléphone, c'est que c'est un iPhone. Je peux pas accéder. Il faut que direct. Voilà. Tu peux me renvoyer, s'il te plaît? Je dois renvoyer. Le lien. Le lien. Il n'y a pas de lien. Voilà. Tu reçois mon message de gars. Voilà, c'est bon. Twalaḍ win i k-n-fkiɣ neɣ ala? Oui, oui. Ini-d ma teɛǧeb-ak, k-d-ceggɛeɣ numéro de téléphone. Parce que waqila nettat teqbel. Kečč walaɣ kan nettat ma tenna-yi-d ok. Lliɣ ttṛaǧuɣ kan ad d-répondiḍ keččini. Tanemmirt a mmi, ibarek Rebbi. Ça fait le 2 août. Eh oui. Iḍelli. Skiddibeɣ ara. Acu txeddmeḍ, acu txeddmeḍ keččini? Qu'est-ce que tu fais dans la vie? Melmi s-tfagen? Hein? Bennuɣ les bâtiments. Je suis dans l'immobilier. L'immobilier neɣ le bâtiment? Tbennuḍ neɣ teznuzuyeḍ? L'immobilier ma teznuzuyeḍ. Le bâtiment ma tbennuḍ. Tbennuḍ neɣ teznuzuyeḍ? La, bennuɣ, znuzuyeɣ. Ensemble. Azul fell-awen. Azul fell-ak. Azul. Semḥ-iyi. Amek tettilim, labas? Ẓas. Ça va. Ɣilas kun ḥmiɣ wwiɣ-d iẓeṭben s la cam, ulac uɣilif. Kan la cam ma neḥwaǧ-itt, sinon c'est pas la peine. Je veux juste savoir où il travaille dans quoi. Ana nexdem la fiche de dans quoi tu travailles. Entrepreneur en bâtiment, i d-tenniḍ. Ça veut tout dire et rien dire. J'accepte direct. Tesɛiḍ ccarika. Elle est à ton nom, la société. Ouais. C'est une société dans auto-entreprise. C'est une société, je travaille en Italie et en France. C'est quoi? Et ça me convient. Ça me convient. Ça me convient. C'est une société, c'est une SARL. J'ai tout vu, là. Voilà, kullec. Voilà, kullec. Profil. Voilà, merci. Et j'aimerais bien. Voilà, un affaire. Voilà, après les détails, netta tani d-inin. Ah, c'est sûr, i ten-id-inin. Mais kan, parce que je trouve que la réponse, c'est une SARL, SARL. Ayen i d-ini dayma ihwan a wetma. Anɛam? C'est une, akken d-seqsiɣ, la société-inek, c'est une SARL. Eh. C'est pas une SAS. Eh. Ini-d. Ah, je travaille en deux sociétés, Italie, français. Ça m'a pas l'air clair, hein. Lxedma-agi txeddmeḍ akka, d acu txeddmeḍ? Tesɛiḍ une société, neɣ, voilà, tu es un apporteur d'affaires, neɣ, Franco-italienne. D acu franco-italien? Tura, ma ned muh. Ulamek. Ini-d. Anɛam. Il y a des détails qui se dit pas. Allah ibarek a gma. Tḥefḍeḍ acu les détails ur d-qqarem ara. Il y a des détails qui se dit pas. À part trafic, l'escroquerie, ulac lḥaǧa nniḍen tzemreḍ ad tt-id-tiniḍ. Tesɛam trafic? Tesɛam trafic dagi? Ur nesɛi ara, justement. Lukan tesɛam trafic, ad tili d acu, Espion. Espion, l'agent secret, FBI. Oh là là, voilà, par exemple. Ay yeqqaren FBI ur d-qqareḍ ara. D acu, tesɛiḍ ccarika, tu es entrepreneur, ccarika-inek, ccarika, tu es un salarié. Txeddmeḍ daxel n ccarika, neɣ tu es un indépendant, tu es un apporteur d'affaires. T'as mon numéro de téléphone. Neɣ sous-traitant. T'as mon numéro de téléphone. Sous-traitant, sous-traitant, ça veut rien dire. Sous-traitant, yesɛa ccarika. Ah oui. As sous-traiter. FBI neɣ CIA, acu yeqqar Ɛmiruc? Wetma, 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 c'est sa vie privée. Ah, tesɛa numéro-inu, le profil-nni yeǧǧa-k akken yelha. Ncallah di lehna Rebbi. Bṣaḥ netta d ayen atan nezwaǧ. Exactement. Tenniḍ d acu txeddem. Nekk ur ttesseɣ ara. Aqbayli ur yettess ara wetma-s. Je la mange pas, hein. Bon, écoute, tu travailles dans le bâtiment, voilà. Est-ce que tu es sérieux neɣ ala, i d-yini de toute façon. Xaṭi, le sérieux, ulac aqbayli yellan sérieux. Si, llan. Mɛemmrin les lives n zzwaǧ, ččuren. Sûr tettafeḍ-d akka? Ay, nniɣ-ak-d. Iwacu ɛni nxeddem les règles, lukan wala akk Leqbayel ils sont sérieux, tili nxeddem les règles, ass-a merḥba yes-wen akkit. Iwacu mi txedmeḍ l'annonce n zzwaǧ-i? Mi teẓriḍ belli aṭas i ixeddmen les annonces n zzwaǧ juste bac ad hedren akked teqcicin. D awen les numéros, hedren akked teqcicin. Non. C'est le sérieux. Ya, lukan ulac le sérieux, ma tkemmleḍ-tt. Neṣṣeḥ neɣ xaṭi? Question réponse. Ad nettḥewwis lɛibad sérieux. D ayen, c'est pour ça i d-tpoza la question. Qwan, qwan, Allah ibarek. D acu i d-testeqsa. Tenna-yi-d, mais après, ah ouais, si, il travaille dans le bâtiment, mais il a numéro de téléphone-ines, tenna-yi-d ok, parce que kečč ur d-terriḍ ara, c'est pour ça. Ur d-terriḍ ara déjà kečč. Donc, kečč, tu es ok. Souvent, nekk tesɛiḍ wetma, tesɛiḍ 15, 20 jours bac ad aliɣ TikTok, en fait. Bon, tura ihi ur tekkat ara 15, 20 jours, yak? Ɛass TikTok-inek, ad k-iceggeɛ numéro de téléphone, ad k-nini dayen, qḍeɛ layas si tagi, on va attendre la prochaine. Eh, isem-iw Lyas, qḍeɛ layas aṭas aya. T'inquiète, y a pas de problème. Donc, tagi teɛǧeb-ik. Ouais. L'essentiel, c'est tḥemmel timura. L'essentiel, c'est déplacer. Ad texdem fin d'année, ulac. Ah, tu es mystérieux, Winnet. Anta ad tehder nettat yid-k, anwa? Lyes, Lyes. Lyes, tu es mystérieux. Bezzaf les énigmes i txedmeḍ. Mačči d winnat. J'espère que xaṭi, l'essentiel ad tḥewwes. Amek ad tḥewwes? D aluti, yeɛni, keččini. Akken rna Sufyan. Xaṭi, wa ad ḥewseɣ akk, dewreɣ akk ddunit. Nekk d lɛebd iɛacen 35 d sna di tmurt. Ce que j'ai remarqué à Mustapha. D'accord. C'est que j'ai découvert la vie. Et ben voilà. Je reste pas. J'aime découvrir point la ligne. Ḥemmleɣ ad waliɣ timura, ad xedmeɣ, ad ɛetbeɣ, ad ḥewseɣ, ad waliɣ. Xaṭi-k tissit, xaṭi-k les cachets, xaṭi-k kullec. Sérieux. Non. Non. Acu les cachets? Doliprane. Doliprane. J'ai jamais pris même de médicaments, je te le jure. Même Doliprane, jamais swiɣ-tt. Sportif. Ur tesseɣ ara ddwawi, kerheɣ ddwawi. Tesɛa cṭaḥ aɛebbuḍ, tesɛa cṭaḥ cholestérol. Azul a Lamia, ça va? Ça va, Youssef? Ouais, alhamdoulilah, ça va. Longtemps. Ah oui, ça fait, tu m'as fait peur, Youssef. Pourquoi? Ouais, chaque fois, chaque fois. T'as pas encore trouvé ta moitié, hein, Youssef? Ayɣer? Pourquoi, comment faut que je dois parler? Bon, Lyes, j'attends sa réponse, mbeɛd ad k-id-rreɣ, Lyes, d'accord, merci. Y a pas de souci. Merci. Ṭal TikTok. Allez, ça. Kem ixdeɛ Rebbi tebdam. Tudert n leḥmala, tu penses? Mais jamais, j'ai rien pris, jamais de ma vie. Ah, Lamia. C'est melmi ara, c'est melmi ara ken-yan kasi dumenaɣ. Ad d-iceggeɛ amdan. Manque de sommeil. Ça peut jouer. Ulac akk, ur sɛiɣ ara ken-yan. Yiwen ur d-yenni ara atan bien. Ḥaca win i d-yennan atan yeččenčen, atan yeswa, atan xemmeɣ-d les caisses de champagne dagi akked les cocktails. Ur d-iban, Lamia, c'est pas, je garde des privés. Je garde des privés. Ah bon? Ah bon? Eh bien, oui, sûr. Cul, cul. D acu i yeqqaren, ah bon? Lamia, ay d-tafeḍ yiwet. Célina, d axeṣṣar, ur tesɛim ara ken-yan, gram n nniya ur tesɛim ara, les habitués. قال لك مسكين يعيا كان النية والثقة في الوثيقة. L'expérience i iheddren a Lamia, l'expérience. Ah, ya Lyas, Lyas, ula d yiwen ur k-yumin ara belli ur teswiḍ ara. Yiwen ur k-yumin ara, yiwen ur d-ixdem ara commentaire ad d-yini ah, yeswa ara. Ad xedmeɣ même un sondage, ṭila, ad nexdem un petit sondage. Ḥemmleɣ les sondages, ɛǧben-iyi les sondages-agi nekkini. Ken-ɛǧiben ara ɛni? Sondage. Ma yella vous pensez que yeswa, xedmet-d emoji qui rit, ma yella qui pleure, ma yella ur yeswa ara, xedmet-d emoji qui rit. Ma yella il est sobre. Dès la première phrase, là, il est dans les vapes. Ma yeswa ara. Première phrase. Attends, attends. Ma yeswa, acu nexdem? Peut-être manque de sommeil. Ça peut arriver. Ha-t-an, leɛnaya-k, manque de sommeil. Ha-t-an yella yiwen yesɛa nniya dagi, ɣas. I ma yeswa, acu nexdem, l'emoji? Ma yeswa, emoji qui pleure. Ma yella yeswa ara, emoji qui rit. Emoji. Emoji qui pleure. Awi timecwarin. Heggi timecwarin. Aha, yiwen ad d-yini yeswa ara. Yella yiwen yenna-d yeswa ara, wissen anwa wagi. Ah, tudert d taḍsa, mačči. Ad tettrum akk. Allah, Allah. Tesɛim ara akk nniya, wallah. D argaz lɛali. Nekk. Niqal, yes, vous parlez de qui? Ad nehder ɣef Paris. Anwa s-d-yesfehmen? Ɣef Paris. D ayen iqber wul-iw. Ad tzewǧeḍ à Paris ussan-agi, urgaɣ-k, ẓriɣ. Les papiers mouchoirs. A Lyas, ad nehder fell-ak, fell-ak ad nehder, a Lyas, neɣ a Lyas, ad teqqar teswiḍ. Yerna yiwet tbuḥlust. Leḥmala u nxemma u yiwet tpupit. 15 n widak, dayen, j'ai perdu. Oui. Ttemcabih direct. Fell-ak ad nhedder, ad s-neqqar teswiḍ. Tu n'es pas sobre. Ad teqqareḍ ncallah ad twalaḍ-iyi? Neɣ d tapupilt am nekkini tumneḍ? Tumneḍ ki d tapupilt? Ih, mbeɛd. Tameṭṭut d la bosse. Lemlaḥa kan, cwiya lemlaḥa. Aṭas i yettargun ad walin Sabrina akked Paris. C'est impossible. C'est impossible. Xas sefḍet imawen-nwen. Wigi akk i s-iqqaren Sabrina akked Paris, xas sefḍet iman-nwen. Imi-nwen. Ukad aki ixeddmen lhedra. Voilà. Ukad aki ixeddmen akka ddiɛayat ara ttferfiren yes. Ttferfiren yes. Nekk ad wen-d-iniɣ, ad tettargum tafsut. Iwa lḥeqq ur ixbarkum. Sabrina akked Paris, impossible. Pourquoi impossible, ayɣer? Akka, c'est pas du tout, c'est pas du tout, mais Sabrina, ma tsellem, je vais prendre, je vais dire Sabrina tettqeṣṣir, parce que nniɣ-as ad tqeṣṣer, tesɛiḍ un bon sens de l'humour, taḥcicit et tout. Donc, xas kan mačči mi s-tenna i yiwen, rwaḥ ad nmatch, kan ad s-tinim dayen tmatch akked-s. Ur ttargut ara. Asma nmatch Sabrina, ur d-neqqar ara akk dagi akk. Ur tt-tettwalim ara akk dagi akk. Ur d-tettban ara déjà même nettat ur tettbeddil ara comportement. Sabrina, am d-yini efk-iyi-d ul-ik, mbeɛd ad k-teǧǧ akken. Ur d-nniɣ ara belli Paris ur la yettargu ara. Paris ula d netta atan la yettargu. Nekkini siwleɣ-as i Consul, nniɣ-as ruḥ ad nmatchi, nekk mi d taberkant. Ruḥ a Meqqran, nniɣ-as lḥu ad nmatchi, nekk mi d tawezlant. Nekk mi d tamɣart. Ruḥ, inek d tamɣart, ih. Ruḥ ar wayeḍ-nni, isem-is Marseille. Inek mi, ay axṭin, ay. Ay, ay. Mais Lamia, tout le monde, il y a des défauts, faut prendre les gens comme, enfin, pas prendre avec des gros défauts, mais je veux dire, faut prendre les gens comme ils sont, faut s'intégrer. Normalement, Youssef. Ah oui. Normalement. Non, ad hedreɣ kan ɣef Sabrina, parce que sawḍen-iyi-d lexbar-is i qqaren Sabrina, nɛawen Sabrina ur tettmatchi ara, ur tettmatchi ara. Kan tettmatchi, la tettmatchi en dehors du live. Sabrina, je sais pas c'est qui. Tranquille. C'est moi. Ah, c'est toi, Sabrina. Oui. Xas qqim tranquille. Paris, tzemreḍ ad targuḍ, ad tkemmleḍ ad targuḍ. C'est pas loin de chez moi en plus, Paris, hein. Si tu veux, Paris. Je vais pas à Paris, moi. Sabrina, impossible. Tu es de où, Sabrina? Bien sûr, le Havre. Ew, nekkini yelli-s tmurt-a. Alors, ad nuɣal ar Soraya, 48 ans. Attan di Lyon, jamais mariée. Elle veut yiwen ad yebɣa ad yuɣal ar tmurt. À terme ad yuɣal ar tmurt. Mačči tout de suite. Mais à terme ad yuɣal ar tmurt. Txedmeḍ niveau d'études? Lyes, lgaz tiččur. A yemma, entre 45 et 50 i tebɣa, nettat 48. Tu es sérieuse, a Linda, a Soraya? Ssniyem, kemmi 48, tebɣiḍ yiwen entre 45 et 50. 48, 50, là, c'est Paris, à Paris. À Paris. Jamais mariée. Wallah. 48 ans. Paris, kent-yeqqar weḥda jamais mariée. Ah, en plus, ilaq di la région lyonnaise i teqqar. Mobilité di la région kan. Lyon. Tesɛa les papiers. Exigeante, hein. Yebɣa yiwet W. Ah ouais. W, awa Mercedes, ay axir. Ya Naɣali, a Soraya, tu es sérieuse, Soraya, dɣa? Déjà, c'est 45, 50 minutes, 48, déjà, c'est compliqué. C'est son clavier. Waqila Doudouche. Atan-id wagi teqqar, physiquement, un homme de 1,80 m minimum. Ah, mais un certain âge. بالك يا طويلة، بالك يا طويلة. Si possible, avec un regard noir et profond. Bientôt, ramène un catalogue, s'il te plaît. Modèle. أنا اللي عندي 34 ans، ما نيماجينيش. يا فيكي، كاميرا، c'est moi. Un regard noir et profond. Dagi, ixuṣṣ. La, wid medden ɣef argaz, acu regard noir et profond? Un regard qui tue. Elle a quoi à offrir, sinon, Lamia Tegui? Acu? Elle a quoi à offrir? Avec des exigences. Jamais mariée, 48 ans, forte de caractère, elle veut un homme fort de caractère. Elle est vierge, astaghfirullah. A Doudouche, cḍeḥ, cḍeḥ dinna. Kina s-qqareɣ awi-d yiwen local. منتوج بلادي. كيما كان حالو راني هنا. Yiwen local. ايه. حوش importation. تما provisoire wagi. L'origine de Akbou, aya, nufa-d l'origine-is. مانيش نحوس نروح l'étranger، مانيش حابة نروح. L'origine de Akbou. Tebɣa yiwen double nationalité, ma yebɣa Rebbi daɣen. Ihu. Passeport rouge. A Lamia, passeport rouge akked passeport vert. عاودي، عاودي، pratiquante. C'est les musulmanes pratiquantes. Alors, c'est les musulmanes pratiquants. Allah ibarek, c'est bien ça. Ilaq ad ɛawdeɣ l'affiche-inu a Lamia. Nḍerb ɣer lfuq. Niveau d'études, niveau d'études. Argaz d argaz, pas. Exactement. Ah, agent de sûreté aéroportuaire. Allah, Allah. Ihu. Niveau bac. Niveau bac. Bac général. Ah, ok, c'est ça. Copier-coller, oui, bzaf meqqar. Agent de sûreté aéroportuaire. Iɣ d-nniɣ Mentuǧ Blad i teqqareḍ, Acu? Accepté. Ad teqqareḍ provisoire, winna. Ah, jida Sabrina, ihedder, ihedder, ur s-sliɣ ara mliḥ. Acu d-tenniḍ a Sufyan? Mli iṣubben. L'agent portuaire-agi, lɛali fi trafic. Trafic. Ad s-nprésenti win akken i k-yeqqaren, smatch akk d Lyas. Mli iṣubben, a Lamia. Je sais pas. Meqqret fell-ak a Sufyan, tugar-ik s 10 snin. C'est pas grave. Nexdem idrimen. Nɛebbuha lḥub. Idrimen i ṣṣeḥ. Ah, d ṣṣeḥ, ouais, l'argent d'abord, après l'amour. Ak teqqar 1m80 minimum, ur s-nefki-d netta acḥal di lqedd-is. Ulac, yefka-ya lqedd-is nettat. Terna ilaq ad yili la région lyonnaise, parce que agent portuaire, donc tesɛa axeddim lɛali. Un franco-algérien, c'est possible. Allah, Allah. Bah, on sait jamais, hein. Religion islam, pratiquante. Je te vois la photo-ines. Lḥemmala, lḥemmala, ma ceyɛem-d message, d missile Scud. Acu wen-d-nniɣ? Ça va, lḥemmala, tu vas bien? Cekkeɛ-d aṭas les vidéos, même i d-cekkeɛ. Ah, je suis musulmane pratiquante. Je suis attachée aux vieilles valeurs, sincérité, respect, loyauté, et je déteste le mensonge et tout ce qui est faux. Je vis à Lyon depuis peu et je souhaiterais y rester si possible. J'ai envie de me marier non seulement pour retrouver un compagnon avec qui rire et partager, mais aussi pour accomplir نصف الدين. Mi tura. Mi tura i d-mmektaɣ نصف الدين. نصف الدين yerna. Ih. Attaché aux vraies valeurs, surtout à l'authenticité. Ilaq ad t-id-afeɣ, regard noir profond. 1m80. Ad s-nernu sin-agi i d-rniɣ akka. Un homme d'1m80 minimum. Anda ad tt-id-afeɣ tura, oui. Kan au moins. Acu mi iruḥ ẓẓher, acu ad s-nini. Ad s-nexdem regard noir profond. Avec un regard noir profond. Regard d'un psychopathe. Je te jure, c'est vrai. Psychopathe. Le regard d'un psychopathe. Elle accepte pas la situation irrégulière, c'est gars qui travaille double nationalité. Non, moi, c'est pas la peine. Bon, c'est bon, je crois qu'on a fait le tour, hein. Le profil, il est complet, je pense. Entre 45 et 50. Ah, ça va, 45 et 50, c'est 48, important. En France, il y aura l'Erasmus. Ya mxemmex kan l'alcool xaṭi, ma yettcummu, yettkeyyif, c'est pas important. J'ai commandé sur Amazon. C'est vrai, leḥmala, wallah. Leḥmala, toi, t'es 48 ans, jamais marié. Non, c'est vrai qu'il y a mon petit frère. Allah, Allah. Ini-as ad tkumandi deg Amazon, ini-as. Allah, a commandé sur Amazon, wagi. Regard mystérieux. Axaṭer teqqar regard noir profond. Un regard noir, là, c'est trop. Uma tekkes akka un truc, deux trucs, bac ad taf ad tesɛu l'avantage. Imagine, présenter argaz d azerqaq ay d-ini xaṭi, yesɛa regard noir. Yeɛni lɛali-as-tin, lɛali-as-tin, c'est mačči, yeɛni, i tura, pourquoi pas? On sait jamais, nezmer ad naf deg Amazon, hein? Un French algérien, si possible. Mais algérien, quoi qu'il advienne. Mais en tout cas, ce que je relève, c'est que je relève que elle écrit bien. Aucune faute d'orthographe. Moi, je sais que. Donc, ça a quand même un certain niveau. Peu importe le métier, mais situation. Ah! Pas un homme en instance de divorce. J'accepte avec plaisir qu'il ait des enfants et souhaite qu'il ait fait des études, peu importe le métier, mais situation financière aisée et stable, musulman pratiquant et qui connaît notre religion. Ben, ilaq ad yili riche en plus. Riche, yiwet n 48 ans, kemmi 50 ans, yerḥem waldik. Ata leḥbala tenna-am-d les lentilles, les lentilles existent. Lamia, juste par curiosité, est-ce que tu as Monica Bellucci, ça? Pas du tout. Ça a 55 ans, ça a 55 ans, mais c'est beau gosse et tout, tu vois. Est-ce que tu as Allah, ma tecba Monica Bellucci. Ah ouais, moi, ça. D'ailleurs, quand je regarde ses photos, je me demande, elle a pas l'air pratiquante du tout. Mais elle est jamais montée ici, Lamia. Bah si, elle est là. Peut-être qu'elle est là, elle m'écoute, peut-être. Ah, elle t'écoute. Je vais regarder si elle m'écoute. Bah, normalement, tu m'as dit la règle d'or, quand tu viens ici, tu dois mettre la vidéo. Obligé. Ah oui, pour les hommes, oui, pour les hommes, mais pas pour les femmes. Hommes, mais pas pour les femmes. Ah ouais. Il y a de la discrimination alors, hein. Ah oui, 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 on discrimine, on discrimine. Ah, sans pitié, sans pitié, discrimination assumée. Mettez les femmes au-dessus des hommes, les féministes. Xaṭi, mačči les féministes, nesseḥǧab labudda, Leqbayel sseḥǧaben, non? Si tu mets la vidéo pour les hommes, les femmes aussi, logiquement, non? Après, je sais pas. Non, sinon il y aurait plein de gens qui viennent juste pour, non, non, nesseḥǧab nekkni di Leqbayel. Ouais, c'est vrai, c'est vrai. La femme, ça reste une femme, un homme, ça reste un homme. Ça, c'est vrai. Là. Irgazen leḥḥun di berra, tilawin ttɣimint deg uxxam. Ouais, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Ça, c'est vrai. J'oublie, j'oublie. Mais ça veut pas dire que moi, ma fatcha, elle est là toute la journée. C'est pas grave. Mais toi, c'est ton métier, c'est pas le même. Toi, c'est professionnel, kemmini. Tu fais ça. Qui dit ma fatcha, elle est là. C'est pour dire que je suis quelqu'un de sérieux et je m'engage pleinement dans la recherche. Transparent, comme on dit, t'es transparent. Les Françaises, non. Ouais. Les Françaises. Les Françaises, les Françaises. Les Françaises ur ttsetḥint ara akk, la ɛelment s yiwen akk. Eh, les Françaises, xedment. Eh. Ah, xaṭi, xaṭi. Hada yetfeṛṛeǧ. Ruḥ ṭil les Françaises, les Françaises, les Françaises qui sont d'un certain niveau. Non, wallah, jamais tafeḍ. Ah, surtout TikTok-agi. Wallah, ma tdewreḍ akk di TikTok akk. Ouais, le bon niveau, jamais. Ah, tid yesɛan, ad k-d-iniɣ. Tid yesɛan niveau, ḥeqq Rebbi, ma tufiḍ-ten-id dagi-nni. Tafeḍ akk di TikTok akk. Bah non, impossible. Nekkni, on est une communauté, donc tzemreḍ ad tafeḍ ɣur-neɣ, parce que la communauté-nneɣ, elle est dispersée de par le monde. Donc tzemreḍ ad d-tiniḍ, on essaie de créer des liens communautaires, et le live, ça permet de créer un endroit qui est virtuel, anda Leqbayel zemren ad mlilen de n'importe où dans le monde. Ça peut se comprendre quand c'est une communauté qui est guerre. Mais d'aller kan akka Iṛumyen gar Iṛumyen alors qu'ils sont déjà akk dagi, c'est pas, Wallah. C'est vrai, nous, on n'est pas chez nous, c'est pas pareil, ça, c'est vrai, ça. Comme on dit, mais on est une communauté, on est une diaspora. La diaspora, par définition, c'est une communauté qui est dispersée de par le monde. Ça. Donc, ça a du sens pour, c'est pour ça i nxeddem le concept-agi, aṭas i d-, ur txeddmeḍ ara d Iṛumyen kan. Premièrement, la culture iṛumyen, zzwaǧ-agi-na, il y a pas de contrainte. Zzwaǧ, vraiment, c'est une finalité, vraiment, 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 dɣa, ma yella, soit c'est traditionnel de la famille, c'est religieux, soit d ayen, zeɛma, myeḥmalen, myeḥmalen, vraiment, vraiment, bac ad zewǧen. Parce que zemren ad xedmen kullec, avant le mariage, il y a rien qui les retient. Bien sûr. Donc, zemren, ils peuvent avoir des enfants, ils peuvent, zemren ad xedmen kullec avant le mariage. Donc, pour eux, c'est pas une contrainte vraiment, zzwaǧ-agi. Donc, Iṛumyen, ça fonctionnerait pas pareil. En plus, c'est pas une diaspora, Iṛumyen. Non, ils sont chez eux, c'est vrai. Non, mais أنا ماشي Ulac la diaspora iṛumyen, elle est pas aussi puissante que tinna-nneɣ. Mačči am nekkni. Mais nous, nekkni, ce qui est bien en France, c'est nous, la région d'Algérie la plus nombreuse en France, c'est nous. Ce qu'elle représente le plus. C'est la région kabyle. Ah bon ? Ah ouais, t'as qu'à vérifier. D ṣṣeḥ, les Kabyles, aṭas, aṭas les Kabyles. Ça fait des générations, hein, ça fait depuis les années 60 et on était là au temps des Zouaves. Première Guerre mondiale, on était là, les Zouaves. Les Zouaves. En Première Guerre mondiale, on a fait beaucoup de campagnes pour la France. Ẓriḍ a Yusef, yiwen ubrid akken, yiwen ubrid la ttqeṣṣireɣ akked yiwen umɣar, wala, yenna-yi-d ḥemmleɣ Meɛṭub, d aṛumi, yenna-yi-d ḥemmleɣ Meɛṭub Lwennas. Ah, Meɛṭub Lwennas. Yedma, yedma, yid chez moi en plus. Allah ibarek Meɛṭub. Yid Bni Dwala, keččini yid Bni Dwala, ɛni? Ouais, ouais, c'est ça, c'est ça. Tma tqerbeḍ ar uxxam n Meɛṭub. Ouais, un village à côté, Tami. Yelha, wallah, yelha. Hein ? Oh, Soraya, ulac. Franchement, ça sera difficile ad d-naf Soraya. Naṣer, Naṣer, truḥeḍ. Tu sais, j'ai pas pensé à toi, Naṣer, f tmarikanit-agi. Ça pourrait marcher. Cḥal leɛmer-is ? 39. Jusqu'à quel âge ? 48. Wallah, ma ceggaɛet le profil n Naṣer. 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 Naṣer, ad k-id-saliɣ. Bonsoir, Amima. Je suis là. Salut, Naṣer. Naṣer, je t'ai pas parlé d'une fille di Marikan. Ouais. Attends. Elle veut max 48 ans. C'est pas grave. 2 ans, c'est pas beaucoup. Mariée, divorcée, non, célibataire ? Divorcée. C'est un enfant. Très bien. Très bien, bien, pas de souci. Pas de souci. Alors, Dalila, elle a 39 ans, elle est aux États-Unis. D'origine azougen, elle est divorcée, elle a un enfant. Voilà, elle a un niveau universitaire. Txeddem, elle est manager, elle a une bonne situation dynamique, elle a une bonne situation de lxedma. Très bien. Hḍer-as fell-i, on verra bien. Attends, je vais la matcher avec toi. Je garde le profil. Elle est là, hein, je pense que je l'ai vue, hein. Je l'ai lâché, Dina. Je l'ai vue, c'est pour si tu الريحة. الجل، الريحة. هذاك كي كده. Voilà. Tbeddiḍ. Xas kukuni, kukuni zik. Ah, voilà, هذاك Fructis, neɣ llant les marques. Kukuni zik-nni, ixeddmen ucečču zik. Kukuni zik. Asmi txeddmeɣ. Introuvable tura. Aql-ak deg Montréal, a Naṣer, neɣ ala? Montréal, toujours. Ata yekkes ugeffur, yuɣal-d d iṭij, ad nruḥ ɣer la piscine. Acḥal ssaɛa ɣur-wen? 7, 7:30 kan. Ṣṣbeḥ. 6 heures gar-aneɣ, 6 heures. Ah, la, ma, après-midi. Ah. Fin de journée. Anda kan Kan asrandek, aql-ik. Am tceggɛeɣ, bṣeḥ tekkseḍ ayen. Non, c'est bon, c'est bon. C'est bon, t'inquiète. Aql-i tmacint-agi-inu, elle est faite bac kan ad d-afeɣ kullec rapide. Ḥrec. Alors, si je fais copier. Contrôle C. Ilaq xedmeɣ contrôle C. Xedmeɣ-as abouton bac ad yi-d-ikupi direct les informations, bla ma ɛawdeɣ akk copier yiwet yiwet. Mais tenǧiḥ ara. Non, elle marche très bien, mais des fois elle marche pas. Dalila, aql-i ceggɛeɣ-am-n. Vas-y, dis-moi. Ttuɣ-tt Dalila, mi d-tceggeɛ tenna-yi-d Lamia tettuḍ-iyi. Naṣer, ma ttuɣ akked Naṣer, tagi d di Marikan, f yiman-is. Même continent. Alors, normalement, j'ai son numéro de téléphone. Même nekkini sɛiɣ les deux numéros. Efk-as win Canada, ad nemsawal direct. Dalila, réponds-moi s'il te plaît à la dernière question. Ok, tenna-yi-d ok. Bon, bah écoute, Naṣer, je t'envoie son numéro. Très bien. Allez, enfin, ma ttuɣ sin di Marikan, a sidi. Ini-yi-d, est-ce que ça te parle, téléphone-agi? Parce que je connais pas amek i ttilin les numéros n Marikan, il me paraît bizarre. Normal. Parce que maintenant, +1, normal, di lḥuza-agi. Yesɛa 9, 4, 4, 3, 3, ya. 4 chiffres, 3 chiffres, 3 chiffres. 3, 3, 4. C'est ça, c'est ça. Même numéro-inu. 3, 3, 4. Et xlaṣ. Rnu-as l'indicatif n Marikan. Est-ce que numéro-inek? Efk-as, efk-as. Normalement, kečč i s-isiwlen. Kečč i s-isiwlen. Wa tceggɛeḍ message, mbeɛd ma yella ur tezmir ara ad teṣber. Non, aql-aɣ di Marikan tbeɛdem fell-i, ur tezmirem ad yi-txedmem walu. Non, aql-aɣ di le même horaire, ce qui fait aql-aɣ fin de journée ici, ce qui fait, mačči am Fransa, gal dinna 12, nekni 7. Nekkni attan 1, 1:30. Attan 1 qrib ad neɣleq. Bon, bah, imi k-matchiɣ a Naṣer, ay d-iniɣ imi k-matchiɣ la soirée lɛali. Oui, akka cwiya tceggɛeḍ message, ssiwleɣ, am d-nerr s lexbar. Ɣriɣ-ak-d n wansi-tt, neɣ nniɣ-ak-d n wansi-tt? Asqar Tigzirt neɣ anda, Asfur. Buzgan. Ɛezzugen, Ɛezzugen. T'as rien écouté, Naṣer. Elle a une bonne situation, txeddem, tout va bien, lḥayat-is, tebɣa kan argaz akked ddunit. Tebɣa plus d'enfants? Ur d-tenni ara. Si, si, oui. Oui, oui, oui. À discuter, mais elle est pas fermée. Mmi-s yesɛa 10 snin. Allah ibarek. Voilà, tenna-yi-d, je suis bien, un homme bien, xlaṣ. Bon, ben, Inchallah, lmektub. Tura ad nẓer lmektub. Match accepté, aql-aken di sin match accepté, donc. D'accord, je récupère le numéro, ad s-nceggeɛ. Oui. Oui, j'ai donné ton numéro, Dalila. Oui, elle est ouverte pour avoir d'autres enfants. Elle a une fille, une fille. C'est ça. Elle a une fille de 10 ans. Si j'ai bien compris. Et les enfants, il n'y a pas de souci pour moi. Ouais. Elle a une fille de 10 ans, elle veut avoir un autre enfant. Elle peut avoir un autre enfant. Elle est ouverte à l'idée d'avoir un autre enfant. Elle est ouverte, très bien. Ben écoute. La soirée-inu ur texṣir ara, mi k-matchiɣ keččini, la soirée ur texṣir ara. Surtout medden nniḍen ur tqelliq ara, ṣber cwiya. Voilà, telha nniya, telha nniya. Kečč ma ṣber cwiya. Ah, acu-tt tagi? Ɛni la tenna-k non, ur tuɣal ara Lezzayer, ṣber cwiya. Ṣber. Ṣber cwiya, ad d-yaweḍ lmektub. Et tu vois, ça fait un moment qu'elle est dans la base, ttuɣ-tt kan. Ttuɣ-tt kan i tettuɣ. Ami d-ruḥ, ami tt-walaɣ dagi, s-qqareɣ, tiens, attan dagi Dalila, tefka-yi-d message-nni d Lamia tettuḍ-iyi. C'était le moment. Balak c'était pas le moment avant. Raḥim Abderrahim. Allez donc guest. اطلع guest. Si la حبيت دير l'annonce عندنا. ما نديروش les annonces في les commentaires. Ni en message privé pour les hommes. Alice donc guest. Bas Alice d tiban ṣṣeḥ-nwen. Alice d anwa dɣa ma ṣṣeḥ tessawalem tidet. Lyas ur k-id-ssalayeɣ ara, Lyas mazal ur d-répondre ara teqcict-nni. Au moins tissen taqbaylit n dinna, Marikan. Au moins. Wallah. Ugadeɣ tettu taqbaylit, ad thedder ḥaǧa. Salut Belbel. Salut Belbel. Ah, xlaṣ, ifuk lfilm Belbel. Salut Belbel. Tebda nruḥ. Nɣelqu. Azekka sendi, l'après-midi. Non, oui, ad ldiɣ l'après-midi, parce que l'après-midi nessalay-d les profils ijdiden. Lazem, lazem. Ad fakeɣ l'annonce. Non, Dalila, ne pars pas. Atan Naṣer en guest. Taǧǧiḍ ad d-isiwel, atan dagi, atan en guest. Mi yekfa live ad nemsawal. Mi yekfa live ad m-d-isiwel. Di Marikan, Naṣer, ad tessiwleḍ xas ṣub, normal. Tzemreḍ ad tṣubbeḍ a Naṣer, ah, non, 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 normal a Naṣer, non. Ya weddi, meqbel ad tbeddel Lamia ṛṛay-is. Meqbel ad tbeddel Lamia ṛṛay-is, ruḥ kan. Aql-aneɣ ur numin ara d Rebbi, Lamia tserreḥ-aneɣ, tserriḥ. Uzzal ma yeḥma. Wallah. Ur numin ara. Ad uɣaleɣ ɣer l'affiche-inem a Linda. Linda de Tizi Ouzou à Paris. 34 ans. Tu es d'origine, tenniḍ-iyi-d l'origine, l'origine, l'origine. Micli. Ɛin Ḥemmam. Ɛin Lḥemmam. Michli, jamais mariée, car tu veux pas d'enfants, tu veux avoir des enfants, niveau d'études universitaires normalement, xaṭi. Pam, pam, pam. Universitaire, mais di tmurt, acu i d Rebbi d-nniḍ, kemmini, neɣ? Acu d wala ma kemmini? Ah non, c'est qui dans ça. Alors, message-inem a Linda. Ah non, kemmi daɣen, tagi tesɛiḍ, tagi daɣen. Instruite, d acu-tt instruite-agi, acḥal niveau? Bon, tagi ur teḥwaǧ ara les papiers, ur teḥwaǧ rien du tout. Akken ad tezweǧ. Tagi ur teḥwaǧ acemmek. Instruite, ẓer instruite. Les deux, les de France. Oui. Tagi teḥwaǧ ad teqqim célibataire weḥd-s. Teḥwaǧ kan argaz lɛali, ad tezweǧ. Non, bdiɣ sɛiɣ ara ccuruṭ, l'essentiel argaz lɛali u xlaṣ. Détail niveau, je pense, am xedmeɣ bac plus 3 par défaut, am xedmeɣ licence. Obtenue en France, balak activité, dinna acu txeddmeḍ? Je sais pas si tu es là encore. Voilà, kem-id aṭas i teqqimeḍ yid-neɣ, mi tura. Non, elle vient de compléter, hein, xuṣṣent les informations. Musulmane non pratiquante. Merci. Musulmane, mobilité balak en France, imawlan-is à clarifier, axeddim pour son épanouissement. Sportif occasionnel. Religion islam non pratiquante. Alḥemdulillah, nufa-d yiwet non pratiquante, normal. Alḥemdulillah. 1m60. Profession. Alors, je suis une femme. Ṣafi, madame, dini, ṣafi, la kunt pareil, dini, ḍayɣ, dini, nekk, ḥazer. Enregistré, enregistré, tagi d la vidéo, mačči d la photo. Je vis à Paris, 34 ans, instruite, je travaille, je suis stable, j'ai mes papiers. 1m60, blanche, cheveux châtains foncés. Je cherche un homme en région parisienne, originaire de Tizi Ouzou, stable aussi, avec ses papiers. Jamais marié, sans enfant, qui ne dépasse pas 42 ans. S'il est grand et blond, ça serait parfait. A yemma, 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 yemma. Critères non négociables, jamais marié, sans enfant, et les papiers. Et qu'il soit de Tizi Ouzou. Tu vois que les critères, ils sont non négociables. Mais toujours, il y a quelque chose qui ne va pas. On ressemble à 75% sur ce profil-là. De quel âge ? 42 max. Ah, on sera 42 max. 75. Un minimum, niveau proche. Critères bloquants, islam. Est-ce que tu veux qu'il soit musulman ? Donc, il est 34, donc on va dire à partir de 35 ans, mettre 42. 42 ans, zone recherchée en France, d aqbayli. Pratiquant, tu t'en fous. Sport indifférent, indifférent fumeur. Indifférent l'alcool. Indifférent. Tu n'acceptes pas une divorcée, pas d'enfant, rien du tout, les papiers. Minimum 1m75, 1m80, bitk. 1m80 minimum, grand. Mada bih yili blanc. Ah, yella yiwen. Ah, ma chère, c'est Sonia. Grand blanc, 1m92, c'est un blanc yeux bleus. Yeɣra. Kullec kif yebɣa lxaṭer. Même Sonia telha ɛla kulli ḥal. Cousin de Marseille. Evoli et Léo de Kate. D acu-t wagi? Evoli. Nekkini, azul fell-awen. Azul fell-ak. Acu-t yisem-agi, acu-t? Amcic, amcic-iw. Amcic-ik isem-is Evoli? Eh, un Pokémon. Ah oui, d'accord, d'accord. Ah, tefkiḍ-as isem n Pokémon, keččini. Eh, kif kif, Pikachu. Eh, kif kif. D'accord. Bon, ben écoutez, dayen, il faut que le profil Linda, 34 ans, à Paris, teɣra, tefhem, txeddem, tesɛa les papiers, tesɛa d argaz lɛali. I yellan am nettat. Allez, on match. Xaḍi, kul akka teṭṭbel dayem. Akked ujewwaq. 42, 42, mars, Paris, 42. Menhu? Taqcict-agi teqqar 42 max. Ah, wa ciɛat anda ma ciɛat. Lukan 43, 44 balak. Et 50, bzaf. La pointure usebbaḍ. Iɣer yeɛni pas d acu? Il y en a, ils sont âgés, mais ils font pas leur âge, hein. Ils se font jeunes. Ah oui. Heureusement tella Sabrina yid-neɣ, tettak-aɣ-d ṛṛuḥ. Wallah, wallah. D acu Sabrina? Ttwaliɣ yelli meskint, tesɛa tɛab tulya-s tawla. Ça va? Amek mazal teḥma? Ɛawed ṭelɛet lḥemma, oui. Ccfa, Rebbi ccfa. Xdem, ɛawed xdem. Ad yawi Rebbi ccfa. Bon rétablissement. Merci beaucoup, c'est gentil. Aql-ik justement xeddmeɣ. Ncallah fièvre yesɛa, yettawel, neɣ? Doliprane Suppo. Oui, anɛam. عندي Doliprane Suppo. عندي. Différalgo, ma yella Différalgo i axir. Je sais pas, xedmeɣ-as Doliprane. Fkiɣ-as Doliprane, xedmeɣ-as. Mais Doliprane, tebbeḍ cwiya kan. Ad teḥyu, inchallah, ad d-ifk Rebbi ccfa. Inchallah ad teḥyu. Inchallah, ṣaḥit. يعطيكم الصحة, merci. يسلمك. Bon, c'est bon, hein, nfak, hein, ça y est, neḥbes. Évoli. Tebɣiḍ ad tezweǧeḍ? Ah, bɣiɣ, un jour, inchallah, ilaq, ah. Tixer-ik imcac, a sidi. Tṛebbiḍ imcac wigi après. Yecbeḥ, anck-it, anck-it. Sinon, ad d-tegriḍ akked yimcac, ad tesɛuḍ 10 yimcac. Jamais, sɛiɣ yiwen ddeqs. Ɛic b 12. Ɛic b 12 deg yimcac, ad teqqimeḍ célibataire. Wallah. Jamais, jamais. Imɣaren dagi di Fransa akken i ttɛicin. Wallah, ils finissent leur vie avec des chiens. C'est exactement wacu teqqar Lamia. Ah non, wagi anck-it. Ula dagi Kanada. Mais melmi bɣiɣ ad swiɣ, ad d-yawi aman, kullec. Atan yiwen, ẓriɣ, ẓriɣ, ack-iten, ack-iten yimcac. Awi-d tameṭṭut axir. Wallah. Akked warrac ad k-ččen aqerruy-ik. Ah, non, yiwwas yewwi-yi afruḥ. Ččiɣ. Teččiḍ-t? Non, jamais. Ah, ma teččiḍ amcic. Ah, non, mačči amcic. Afruḥ. Afrux. Yewwi-as-d afrux, i k-yeqqar yewwi-as. Wansi-k ɛni a Évoli? Wansi-k? Taqbaylit-agi-inek, d tasumarṭu. De Strasbourg. I si tmurt? Au bled. Tu es d'où au bled, d'origine? Ah, de Delles. Ah, ok, d'accord. Delles. Delles. Ar Tizi Ɣennif, non? Hein? Les frontières. Delles ad yečč lɛes. J'essaie de la matcher akked yiwen ssneɣ, c'est qui, 34 ans. Tura i d-yini xaṭi, je suis sûre i d-yini xaṭi, ɛla kulli ḥal, ttruẓuɣ kan aqerruy-iw. Ata. Ah, win xaṭi, wagi xaṭi zzwaǧ, ihi. Wagi. Ẓriɣ ma mazal-it dagi neɣ iruḥ. Walaɣ-t. Je sais pas. Évoli, ad truḥeḍ. Uɣal-d a Évoli azekka, ula d nekkni aql-aɣ ad nruḥ. Uɣal-d azekka. Ah. Uɣal-d azekka, ad d-naf tameṭṭut ad testixreḍ akken imcac-nni rnu-t-id sufella. C'est pas ton bébé, c'est ton animal de compagnie. Wallah akken. Wallah. Kda, sɛiɣ, j'avais une chienne, temmut, mačči aṭas ayagi. Ad tt-yerḥem Rebbi. J'adorais ma chienne, mais ça reste un animal de compagnie. Bien sûr, ouais, ça. On les animaux, on. Bon, bah écoutez, taqcict-agi taneggarut atan sya ttmatcheɣ, j'attends la réponse. Wiyaḍ ad wen-d-iniɣ timlilit azekka. Inchallah, a Lamia, tirga lɛali. Bonne nuit tout le monde. Bonne nuit. Ar azekka, inchallah. Ah, je dois mettre ma musique de départ. Voilà, avant le départ. Iḍ ameggaz. Sofiane, tanemmirt imi teqqimeḍ ɣur-i. Le roi de cœur. Isem-ik le roi de cœur, isem-ik, le prénom-inek? Isem-iw Bujemɛa. Bujemɛa, merci imi teqqimeḍ akked-i. Merci à Sofiane. Sabrina, merci. Paris, merci. Nasser, merci. Bonne chance pour ton match. Oui, tout le monde. Tudert n tafat taɛzizt-iw, merci. Doudouche aussi, Mustapha, Tafsut. Lyas, tanemmirt-ik mi d-tuliḍ, ur ẓriɣ ara est-ce que teswiḍ neɣ ur teswiḍ ara, je peux pas le dire. Nekk i ak-qqaren teswiḍ, nekk ur ẓriɣ ara. Coquelicot, Ɣnima, ẓriɣ ma mazal-ik dagi. Mustapha, lɛeslama-k a Mustapha, tu commences à devenir habitué, aṭas ay k-ttwaliɣ plusieurs fois. Tanemmirt-nwen pour votre fidélité. Ijdiden, merḥba yes-wen akked-neɣ, ur d-iniɣ timlilit azekka, win ur yettuɣ ad yi-isemmeḥ. Naṣer, Ɣilas, Mokra, Bonne nuit tout le monde. Bye bye Lamia. Bonne nuit tout le monde. Bonne nuit. Bonne nuit. Bonsoir. Tirga lɛali. Bonne nuit. Merci, Joseph.